Bonswa tout jan Sent Lisi. Bonswa tout moun ki ka kouté Palé Fwanchman anlè télévizyon Kalbas CTV. Avèk oswè, nou sav nou ka kwié tout moun an tout ti kwen, sé jan Bèlè, pa oublié Agnes, nou ka kwié zòt tout avèk tout fanmi. Bonswa. Sé jan Akid la, Paula avèk Christina, zòt ka kouté. Bonswa. Osi Céline, sòti Goodlands, bonswa, ou ka kouté. Avèk tout lòt moun ki ka kouté nou an tout ti kòt Sent Lisi é an Slawé, nou ni an nonm ki té polis an tan lontan, i toujou ka kwié pwogwam nan, ki toujou ka kwié nou. Ma byen chonjé non an swè, mé an Slawé, bonswa avèk tan lontan, mwen kwè sé an Sen-Jan, swa an Sen-Jan, ében enspektè an zafè travay polis Sent Lisi, avèk sa fè kontribisyon aktyèlman a sou retwèt. Mé bonswa osi, avèk bonswa moun ki an tout ti kòt Sent Lisi, Castries Saint-Oile, Castries Nord, Castries East, avèk diferan plas, Castries Sid Castries osi, avèk Vyé Fò Anslawé, Soufouye, Kanawi, Swazey, Swezey, Swezey, zòt konnèt mwen byen, bonswa tout moun ki sot an tout ti kòt Swezey, bonswa. Paski mwen sav, an chay di zòt konnèt mwen, èk zòt, mwen konnèt zòt osi, bonswa. Oswè, mwen vlé koumansé avèk an sitiyasyon sou zafè jenn moun ki san travay. Avèk yo ka moutwé ou koté Bank Karayib la, Bank Karayib la ka moutwé ou koté 40% jenn moun san travay an Karayib la avèk an Sent Lisi osi. Avèk sa san bagay nou ni pou kachiles wè dasou, piskè lè jenn moun pa ka travay, ou pa sav sa yo ka angaje adan. Yo ka angaje an zafè kwim, yo ka angaje an tout kalté bagay ki, ou konpwann, bagay ki sé ofans pou yo angaje adan. Kwa nou ka dou kwa, sé pa an bagay mwen kwè nou ni pou obilye, ében nou ni pou sèvi tout diferan kalté pawòl nou, mo pawòl nou ka palé kòm si nou vlé obilye sé bagay sa la koté jenn moun pa ka travay, èk jenn moun san travay. Èk menm si yo nou kwa san travay desann pa yon pasan, ében yon pousan, sa pa vlé di anyen. Piskè jenn moun san travay. Èvèk sa danjéwé pou Sent Lisi. Kwa nou ni pou mété lidé nou ansanm èvèk pou fè asiwé sé bagay sa, sé bagay nou ni an chay konsèn pou. Nou ka mété tout kalté vyé chizé, mé nou ka obilé sé chizé sa ki sijé ki tou enpòtan. Tout bagay ki pa djé enpòtan, nou vlé palé fò asou. Nou vlé palé fò asou si gouvènè jénéwal la ak sa nou bout dwèt, si pa sa nou bout dwèt. Nou vlé palé asou si an moun mété dapo Sent Lisi tèt an ba. Èvèk si yo mété dapo a tèt an ba, sa sé an pwoblèm nou vlé blanmé pwémyé minis la pou sa. Mé nou ka obilye koté jenn moun san travay ka mennen an chay pwoblèm an péyi a. Èk sé si bay la nou ni pou ka konsèn an chay asou. Èk nou ni pou mété an chay lantéwé an pou gadé pou nou sa wézoli sé pwoblèm sa la. Sé kwa sé pa sé pwoblèm sa, sé pwoblèm ki térib. Èvèk i kay mennen an kalté, i kay distwi lapè péyi a. Èvèk nou ni pou mété an mannyè pou nou sa egzamé bagay sa la, egzaminé bagay sa la, èk pou fè asiwé nou jwenn sé politisyen pou wézoli, mannyè pou sa mennen travay an péyi a. Èvèk pou sa anpeché jenn moun san travay kon sa. Pou nou sa dou bout bagay sa la pou mwété jenn moun an travay. Mi nou ni industry tourism nan. Sa nou ka entwéné sé jenn moun nan pou sa fè. Pou fè sé bay la moun ka achté an industry sa. Pou vann ni bay sé wivandèz lèk sé lòt moun sé moun nan. Nou pa fè sa. Sa nou ka fè, nou la ka mennen tout kalté vyé bagay ki pa ka fè pyès sans. Nou konpwann la ni de twa talk show, yonn sé kont Kenny Anthony. Lé jédi sa, yonn kont Kenny Anthony. An lòt jédi, menm jédi a, la ni yonn ki kont Chasney. La ni an lòt koté kòm si an jenn nonm, kòm si pas, I pa ka djè, i pa petèt 1200 goud la, ben 1500 dola i te ka jwenn, i pa jwenn 1000 dola mwen vlé di, 1000, 15,000 la, ben 10,000 la i te ka jwenn, i pa ka jwenn ni ankò, i san mwen, i faché. Kwa, i ni show, i talk show, evèk kòm si, sé annik asou bay an gouvèdman. Bagay ki moun ki an Leba te ka fè, aktyèlman i ka blanmé gouvèdman sa pou ka fè. Yo tout te ka fè menm bagay la. Kilès diféwans la ni? Lòt bagay la mwen vlé di a sé bijé a. Bon, zòt pé pa dakò ak mwen, mé wè mwen menm ka di, wè dé déba sa a yo ni an bijé a, pa ka fè pyès kalité sans. Misé Pwèmyé Minis fin ak sa. Ek mwen wè wézon ki fè Kenyan Tony an tan i té mété bagay sa kon ha, evèk i té ni yon sé déba, evèk i pa té ni lòt déba. Ek wézon i pa té ni lòt déba, mwen wè wézon. Piskè lè mwen kouté sé moun an ka palé, tout sé bagay la yo ka di a, sé menm bagay la yo ka di vi an di ankò. Mwen kouté yo byen. Sa yo té palé asou zafè estimasyon bijé a, sé menm bagay la yo ka palé pou policy bijé a. Sé menm bagay la yo ka fè, policy avèk estimasyon, sé menm bagay la. Ou sav sa mwen kay dakò si zòt vlé fè bagay? Yon sèl ti konsèy mwen kay ba ou, Pwèmyé Minis. Ni yon sé sesyon, sé an sesyon an didan. Ou konpwann? An sesyon fèmé, sa pa mi zòt menm, evèk lòt sesyon, ni pou zòt ka palé bay piblik la. Wè sa fè dé sesyon sa, yek yo pyès pa ka fè, pyès sans pou mwen, piskè lò gade, sé menm bagay la mwen ka tann zòt di, an sa zòt te ka di a sou estimasyon, sé menm bagay la zòt ka di a sou policy a. I pa ka fè pyès sans. Lè mwen koute yon de moun, mwen ka tann, menm bagay la yo te di, lè yo ka pale sou estimasyon, sé menm bagay la yo ka di a sou policy a. I pa ka fè pyès sans pou mwen. Vo byen jot ni yon sesyon ki fèmé, pa mi zòt menm, ek lòt sesyon, ni an sesyon pou piblik la. Evèk zòt kay vyé wapòté sa, sa sé zòt la di, ebe sa di a ki pa bon, ek vyé wapòté sa ban nou. Mé wè sa fè bagay sa, zòt ni de sesyon, ek tou le sesyon ka di menm bagay la, i pa fè pyès sans pou mwen. Sa sé gaspiyé tan, ek gaspiyé lajan. Piskè tout sé bagay sa ka kouté nou lajan. Yo ka kouté nou lajan. Kwa, mwen pa dakò evè sa. Mwen pa dakò. Sa mwen vlé di a, ma dakò. Mwen vlé sav, si nou teni de difwan konvèzasyon, ek sé de difwan konvèzasyon moun ka bay, mwen te kay kontan pou sa. Mwen te kay di kwa, ok, sé de difwan konvèzasyon, sa ka pale di sa, lè i vin pale ki pa pale lòt bay. Mé sé menm bagay la ot ka pale tout lè a. Menm bagay la, i pa fè pyès sans pou mwen. Kwa, Misye Pwèmyé Minis, lè Kenny Anthony, Honorable Kenny Anthony, mwen kwè yon lan te di kwa kay ni de sesyon, evèk se yon ki te ite ni, mwen wè wezon ite ni yon nan. Wezon ite ni yon nan, se pas nou pa te bwize de, piskè se menm bagay la moun kay vini di. Pa fè pyès kalte sans pou mwen. Evèk si zòt kwè ka fè sans, kouye mwen eksplike mwen ki sans i ka fè. Mwen kay vle sa. Ek nou koumansé zafè, tchou ya koumansé ka moute. Mi avan zye mwen kwè yo blésé an jen ti nonm, yo blésé, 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 konbyen koté, evèk yo tchouye. Mi aktyèlman nou ka tann koté yo fiziwé an lòt jen nonm, mwen kwè 30 lanné di laj, yo fiziwé, konbyen kou, ek yo twapé yi tchouye. An lòt moun ki mò ankò pou zafè tchouye. Ek sé bay sa danjere pou péyi ya, piskè nou koumansé ka konté konbyen moun ki ja mò pou lanné ya. Lè lanné a koumansé, nou pa teni pyès lanmò, nou pa teni djen lanmò, nou ka wè tout moun te ka kòm si ba ete ke ka ale byen bèl san moun te ka pèd lavi yo, mé aktyèlman san mwen an chay moun ka pèd lavi yo kou te an lòt moun pran lavi yo. E kwè sa san bay ki bèl pou Sent Lisi? Lè bagay sa koumansé ka eskale. Ou konpwann? Dépi koumansé ka eskale, koumansé ka moute. Sa san pwoblèm pou nou. Lanné pasé nou teni 60. Ek mwen te ja di nou te ka ni 60, ek nou jwenn 60 la, bon pa di mwen lang mwen se lang kabrit. Se pa mwen ki predikte, pou di se mwen predikte sa kay fèt, ek pou la peti sa y fèt. Pis mwen de sa di sa ki pa renmen fèt. Mé y fèt. 60 moun twapé tchwé an péyi ya. Sa danjéwé pou Sent Lisi, an ti péyi kon ha. Lòt bay la se 3 moun touvé kò yo néyé. Ek sé bay sa, sé bay ki danjéwé. Toman di sot bay. Swa ou an moun ka néyé, ek ou pa ni an pyès kalte entwènman. An zafè mannyè pou sové lavi moun. Kité sa bat misyé sa. Pa antwimélé pou sa wè sou sa sové lavi an moun. Piskè tan moun wè bay, lè an moun ka néyé. Lè an moun sa tchébo. Si tchébo an gòj, sé tchwé kay tchwé. Si tchébo an koté ou pa sa fè ladjo, é ki sé désann ka désann ou menm ka désann épi. Kwa wè zafè bagay sové moun, ekskizé-mwen, sé pa bagay pou zòt sa fè a tèt pou fè. Si ou pa ni pyès kalité entwénman an zafè mannyè pou sové lavi moun, lè sé moun sa ka néyé. Pa attempt pou fè sa. Pa fè pyès éfò pou sa alé sové lavi moun si ou pa sav egzaktéman sa ou ka fè. Piskè si pa sa, ou menm kay pèd lavi ou osi. 3 moun twouvé kwa mwen kontan yonn di yo sé yonn ki té ka éséyé pou sové lavi sé moun nan ki té ka néyé. Évèk moun sa twouvé kò'y néyé osi. Kwa, i halè pou nou koumansé ka entwéné moun an zafè mannyè pou sové lavi moun. Évèk sé bagay la nou ni pou fè ou sa bagay pou zafè à la volonté. Pou nou sa entwéné pli moun pou fè sé kalité twavay à volonté sa. Entwéné pli moun pou sa sové lavi moun. Ou konpwann? CPR ak bagay kon sa. Entwéné pli moun an sé bay sa. Piskè la ni tèzantan bay ka fèt apami an moun pa ka pran van wèspirasyon pli ben mèyè. I gen ni pwoblèm. La pa ni yon moun ki la ki entwéné pou di sa pou fè pou sa sové lavi moun sa. Ok? Zafè bay yo ka kwiyé premyé èd, first aid. La nan chay moun ki pa ni pyès entwénman sé bay sa. Kouman nye pou sové lavi an moun. Sou wè moun nan pitèt pèd lèspirasyon, ébé moun nan ka tanblé, pa sa pou fè bagay kon sa, ébé ki ni pwoblèm ka pran lèspirasyon. Kouman nye, kou moun ki ni entwénman pou sav sa pou fè. Dènyéman la, la té ni cricket sou Grand Bowl la, an jèn nonm ki té ka travay custom, mwen kwè, i mò, an nan moto krèk, tout, ekskize mwen, tout moun té la ka gadé yi. Ek pa yon moun ki sa sové yi. Sa danjéwé. Sa twé danjéwé. Kwa, nou ni pou entwéné pli moun pou nou kouman nou sa fè sé bay sa. Ébé, kon mwen do, kay palman, sé pa kay babye. Kay palman sipozé sa kay koté nou ni pou déba ka fèt. Évèk sé yon pati ki an gouvèdman ek lòt pati an opozisyon, mé yo tout ka fè gouvèdman. Évèk yo sipozé palé an lentéwé pèp la. An lentéwé pèp la. Mé yon gouvèdman sa di kon y vlé fè an chimen, é ki vlé fè yon lyé an lonjè. Ek opozisyon sa di kon ha, il kay plimè pou te sa fè yon lyé dimi. Pitèt la ni sèten moun chèk koté ki kay jwenn chimen kay sa wivé yo. Ou ni pou palé, sé an lentéwé pèp la zòt ka palé. Mé wè sa mwen ka egzòvé ya. I sanm mwen, zòt ka alé an kay la pou babyé ki yon a lòt pèsyonalman. Sé pa zafè pèsyonal zòt ni pou mennen dan kay la. Sa pa fè pyès sans. Zafè pèsyonal zòt sé zafè pèsyonal zòt. Tchenn sa pèsyonal. Mwen sav la zòt ka palé an kay la, zòt sa bay yon a lòt mépwi, zòt sa di yon a lòt tout kalité vyé bagay, é ki yo pa sa mennen lodyans. Mé sé pa sa kay la fèt pou. Kay konsit sipozé sé kay konsit pou sa diskèsé sé pwoblèm nan ki ka afèkté péyi a. Évèk kou moun ki ni sé difwan kalité wézolusyon pou sa wézoli sé pwoblèm nan ki ka afèkté péyi a. Évèk sa opozisyon ni pou fè sé pou moun tchwé, menm si gouvèdman ni lòt plan, opozisyon ni an lòt plan ki pi nèt pli mèyè. Mé tout sé plan sa sé pou fè bay pli mèyè pou pèp la. Ou konpwann sa mwen ka di ya? Pa pou la ka babye, zòt, kilès ki pli mové pasé lòt, kilès ki pa pèl yon a lòt. Sé sa zòt vin nan kay la pou fè? Mwen kwè zòt tout sé sipozé sé jan Sent Lisi ek zòt sé jan. É ka nou tout sa nga tann sé kòm si sa a vlé mennen sa a lodyans. Misye Pwémyé Minis, pa gaspiyé tan pou mennen sé bouk la lodyans pou zafè bagay Jufali. I pa ka fè pyès sans. Jufali ja mò. Sèl bagay sé bagay ka fè, si yo jwenn lajan lò men Jufali, si yo pa jwenn lajan, sa pa nen pou fè èk anyen. Kité sa bat mizè sa. Envestigasyon vlé dépansé lajan, mété lajan sa an St. Jude. Mété lajan sa an, kouman ok la, ok ya, Owen King nan, lopital Owen King nan. Mété lajan la. Fè nou ni lopital. Piskè lò ka y koumansé ka envestigé, sé konmen mil, ébé jis milyon dola dé bay dé lè sé bay sa ka kouté. Ou vlé envestigé Hile. Ou vlé envestigé Sean. Ou vlé envestigé Philip J. Pierre. Ou vlé envestigé tout moun. Maji. Fini èk sé bay sa. Yo mété ou la pou sa kondwi péyi a, pou sa fè péyi a dévlopé, pou sa mennen péyi a douvan. Sé polosya ou di ou kay mété douvan, bay pou jenn moun, èk bay pou manman, èk bay pou fanm, èk bay kon sa. Wè kouman nou sa mété bay sa an plas. Mé wè sé bay sa ou ka palé asou zafè envestigasyon, asou aligasyon, èvèk pou ka di sa lajan ki pa apwopriyé, èk lajan. Wè sé bay sa ka alé kon sa, i ka alé kon sa. Flambeau kay di yon bagay, Leba menm kay di yon lòt bagay. I pa ka fè pyès sans pou zòt sa fè si kal de bay sa. Sé gaspiyé lajan nou bwizen. Ou zòt pa sa fini lopital la. Ou vin jwenn nan lopital. Sa ka anmè ou de mwa, sé yo fè, yo nye Gongs Bowl, ou konpwann, é ba, an stadium, ki pa fèt pou an lopital. Mé sé an lopital aktyèlman. Èk sa yo fè pou lopital la, i pa sa lopital. Mi nga tan kòm si, tiyo akim, èvèk tiyo akim, èvèk tiyo aki, kouman yo hot ka kouye la. I bwizé lopital la, pou sé Chinwa, i ka bay sé kontwa. Pou sé pi espès, tout men yo bay Chinwa kontwa. Sé Chinwa yo ka mennen desann. Pa di mwen, si mwen ka wété, an di, mwen ka wété Cambodia. Èk zòt ban mwen kontwa Sent Lisi, mwen nan go company, ka kouri. Èk mwen ni moun ka travay èk mwen. Ngay just mennen company an desann Sent Lisi, èk employ Sent Lisi. Lè mwen ni moun mwen ka travay èk mwen, mwen habitwé pi. Sé yo nay mennen desann isi. Èk ngay vlé mennen equipment osi. Ngay vlé mennen go truck èk bay kon sa. Kwa, sa mwen vlé di ase. Lopital sa, pa fè blag epi. Wè sa fè, mwen vlé konpwann sa. Prime Minister ka di kon ha, privé èvèk piblik. Yo ka di sa, yo ka mennen yo dé si bay sa ansanm, an konbinasyon èvèk piblik, èvèk privé. Koumen yo ka di sa? Èské ou ka employé moun, èk ou ka di yo kwa, na péyé ou 10 dola, ébé na péyé ou 1 milyon dola pou sa manajé lopital la bon mwen. Dépi ou ka péyé moun nan pou manajé plas la, sé pa li ki an kondwit plas la. Mé dépi ou koumansé ka di kon ha, nurse kay kit kay ni pou wezik, ébé kay ni pou hen fire, èvèk yo kay bay yo priority. Sa vlé di, ou ka bay sé moun sa kontwòl, yo ka kondwi, sé yo ki dwé, sé privé. Sa pa ni pyès piblik èk privé operasyon. Operasyon sé operasyon privé. Sent Lisyen, èk moun ki dòwò la, èk zòt konnèt sa mwen ka di ya, si mwen ka di sa ki vwé ya, kouye mwen. Piskè, lò ou di kon sa, privé èk piblik operasyon lopital la, mwen vlé konpwann sa byen. Piskè, lè mwen tan, si yon bay sé privé piblik, sa vlé di kwa, gouvèdman ka apwenté an dotwa moun ki sa manajé lopital, employé yo, pou sa manajé lopital la. Mé dépi sé moun sa ni pouvwa pou sa fire moun, èvèk employé moun, sa pa privé èk piblik. Privé vlé di mwen employé ou pou fè an travay. Lè la ni moun ou vlé, sé moun sa, sé moun ki travay gouvèdman, ou pa sa fire sé moun sa. Piskè manajé ou ka manajé plas la. Ou ka mété dotwa lwa mayen an plas pou sa fè, piskè sé ou ki vin pou manajé. Ou ka di kwa, ou ka rearanjé bagay la, ou ka di kwa, si sé té 10 nurse yo té ni adan yon particular department, ou vlé mété 5, ou vlé mwens la, é bon ou vlé pli la. Mé ou sou pou fire nurse, ébé pou employé kou moun ou vlé. Sa sé zafè ou ka kouy la. Sa sé privé. Sa sé bay koté moun pa sa fè bay kon yo yé, sé bay privé pou profi. Sé kwa mwen kwè bay sa yé. Bon, si sé pa konsa, enstwi mwen, zòt ki dòwò la. Enstwi mwen di mwen si sa nga di a pa bon, si sa nga di a pa vwé, kwa zòt kay di mwen egzakteman kouman de bay sa ka ye. Piskè mwen menm pa konpwann sa pwémyé minis la ka di a. Pi sa ka di a, i ka étonnen mwen. Mwen sipwi mwen tann sa ek manye ka di sa, pis mwen pa sa konpwann ni. Piskè sèl sa mwen ka di, sé si sé pwivé, lò bay an nòm bay pou koui pwivé, nòm nan ka fè sa i vlé. I ka enplowé kou moun i vlé. Ou enplowé pou koui an bagay, ek sé li ka koui, ek sé li ki an chaj. I ka fè sa i vlé. I ka enplowé kou moun i vlé, i ka fè a kou moun i vlé. Lè ou enplowé pou an sanik manaje bagay la, mé bagay la sé an ba gouvèdman, yo pa sa fè a pèsonn. Bon, si sé konsa yé, di mwen, si sé pa konsa yé, di mwen osi. Piskè mwen pwèskè pèd la. Wè bay sa zòt kaché pou a, i kay twò mové pou zòt. I pa kay bon pou zòt, sé flanbo a. Sa zòt ka fè a la pa bon. Léba fè mistik li, yo fè mistik, yo péyé pou li. Yo an pozisyon aktyèlman. Bon, a moun ka di kon ha, léba byen fèt, wété an silans, sé pa kon zòt ka fè bagay. Zòt ni pou douboutan la touwé pèp la. Mwen dakò mwen Philippe J. Pierre ka palé a. Mwen dakò mwen misye Kenny Anthony ka palé a. I ka palé kòm si i ni wèzèvasyon, i ka palé ek ka pwen bon pwékosyon pou sa i ka di a, kòm si i pa vlé di anyen pou sa afonsé pèsonn. Ki sa ou ka fè la, misye Anthony? Kwa ou pa mélé ek pèp Sent Lisi ankò? Piskè yo voté ou, yo voté kont ou, yo pa té kontan ou, kwa aktyèlman ou pa mélé. A tout bagay ou ka palé, ou ka byen wèzòvé sa ou ka di a, ek ou ka byen palé, evèk, ou ka pwen pwékosyon pou pa di anyen kòm si ou pa vlé pilé pyé ébé zòtèy pèsonn. Mwen a konpwann ni. Mwen a konpwann ni. Ma sa konpwann ni. Ma kay konpwann ni. Ek ma vlé an moun di mwen, mwen sa konpwann ni. Ou konpwann sa mwen ka di a? Kwen a, bagay la sé sa. Jis toujou nou pa ni an dépité palè kay la. Ek zòt tout ka alé la kòm si tout bay bèl. Philippe J. Pierre zòt, pitèt zòt pa té pou alé an dézyèm sesyon sa la. Mouche sé bouk la zòt pa ka alé, la zòt yo pa ni an dépité, zòt pa ka alé la. Pis ou alé la, misye Pierre mwen aman di pou tou, mwen tan nou ka palé menm bagay la ou té di lòt jou a la. Menm bagay la ou té di, lè ou té ka di pou palé a sou zafè estimasyon, ek sé lajan. Lè ou vin palé sou Polosi, ou palé menm bagay la ou té palé. Mwen mi jis kwè, sé té an bagay, an tep yo té ka jwé la. Yo té ka wi broadcast an bagay la. Tan mwen di zòt an bagay. Opozisyon, i pa sèm mwen zòt sorye non pli. Pi si zòt té sorye, zòt té ka boycott bay kay sa. Wè dézyèm sesyon yo ni la, zòt pa té brizé an lan sa, piskè sé menm bagay la zòt kay pa la sou. Di sé bouk la zòt pa ka alé la dépi yo pa ni an dépité. Palè kay la. Pi sa sa bay ki sorye, pou mwen. Konstitisyon ka mande pou sé bay sa la. Tout bagay kay hosé, tout bagay kay mouté, mé, mav, Pwémyé minis la di kwa tout bagay ka gadé bèl pou Sent Lisi, mav, ki sa i vlé di pa sa? Piskè an ba djo moun la, moun ka soufè, moun ka pléwé. Lòt bagay la mwen vlé di a sé wi Vandèz la. Sé wi Vandèz la, a sou twotwa a, ébé a sou lawi a, la té nan meeting la, evèk mwen kwè meeting sa pa té byen atandé pa, mwen kwè mè a pa té la. Ek mwen kwè sé misye Holland Seed, sé misye ki chèf misye kominikasyon zafè vil konsit Castries. Evèk mwen kwè pa di sa, menm reponn sètè chèsyon de ka mandé, yo pa té ni pyès kalté bagay koté moun sa asiz. Yo pa té ni akomodasyon pou moun sa asiz. Yo pa té menm ni an sistèm pou yo public sistèm sou zafè may kèk bagay kwa pou palé bay wi Vandèz. Sa sé de respekté, si mwen té vini la, pwémyé bay mwen kay di, ma kwè meeting sa té pou kontini. Piskè pwémyé bay mwen kay di kon ha, ès zòt pa ni wèspé pou wi Vandèz. Pasé wi Vandèz la sou la wi a, ek sé doubout yo ka doubout la sou la wi pou vann, ek yo ni ti chèz yo ka asiz a sou. Kwa ou ni pou de respekté yo. Kwa envité yo a nan ti meeting an vil konsit la, mé pa ni chèz pou yo asiz. Ou pa sa menm palé bay yo, tout moun ka fè dézòd la, sa ka palé la, sa ka palé isi. E kade sé wi Vandèz la, mwen pa menm konpwann zòt. Zòt ka di kwa kòm si, ko pwezidan, ko pwezidan. Sa ou ka mande pou pwezidan pou, maten menm sa meeting sa ka pwen kou. Pwémyé meeting nan nou jwenn èk mè, èk mè a menm mandé pou nou sa ni meeting épi, èk pou awézé meeting avèk nou, asosyasyon, èk wivandèz asou lawouya, èk mè. Nou òganizé meeting nan pou 1er mas. Mwen di zòt sa isi an sa, 1er mas. Jou a lé 1er mas wivé a, misyé Holland Sid kouwé mwen di mwen kwa yo pa sa tjenn meeting nan, piskè mè a té fè an ti opwasyon pa dèyè kouy. Mwen mandé ki tan kay avoyé meeting sa, pou di mwen li 15, piskè yo té vlé ni bagay pou sa moutwé moun, pòtwé, sé bagay la yi vlé fè a pou sa fè, sé tèt la yi té vlé mété a, yo té vlé ni yon dé ti tèt la ébé souwé vidéo ki ni zafè tèt la, dé ébé pòtwé pou moutwé moun. Èk lòt bagay yi di yi té vlé ni la. Mwen di kwa, ki tan kay anvoyé meeting sa pou yi di mwen li 15, sa sé 15 mas. 1er mas, ébé ki anvoyé pou 15 mas. 15 mas, mwen nou té ni misyé mè, an lè show mwen èvèk misyé Marcellus Miller. Ok? Sa sé li 13 mas nou té ni la, an madi. Èk mè a di mwen kon sa, mwen mandé apwé nou fin palé asou radyo, mwen mandé ès meeting nan an pwogwé toujou. I di mwen wi, meeting nan kay pwen kou. Lè mwen kouwé misyé Holland Sid, li 14, sa sé mékwédi a. Misyé Holland Sid di mwen vaya pou madame nan manager a. I pa sa tjenn meeting nan, pis yo té ni pou fè an maché an won sé di fwa lawi Castries a. Èk pou la péti maché a yi té ni pou fè an won lawi Castries a. Yo pa kay sa ni meeting sa, pis yo té vlé fè maché sa avan yo ni meeting nan. Kwa meeting sa anvoyé, èk nou pa sab ki tan, i kay pwen kou an, kòkò yi di, pa yo pa sa ni meeting nan li jédi a. Zòt ka konpwann sa? Li madi a, apwé jédi sa, li madi, lòt simenn nan, nou té ni an meeting èk mè a. Nou palé èk mè a, nou palé èk manager a, èvèk kontwolé, ébé kontwola, ébé, sa vlé di, moun nan ki sé an kontant la, pou konsit la. Yo pa jenmé di nou la té pou ni an meeting ka pwen kou li madi a apwé Pak. Mé nou palé tout kalité bagay. Sé apwé sa, si son ka bay, la lam ka bay kòm si la nan meeting kay pwen kou li madi. Mwen menm pa té menm sav sa, piskè pèsonn pa di mwen sa. Mè a pa di nou sa meeting nan nou té la épi la. Nan konpwann sa? Kwa wivandèz, pwen gad, èk wè show sa, kouwé show a. Di sé moun sa piskè yo vlé fè de twa tèt èk yo vlé moutwé moun sé tèt la, èk wè si moun kay kontan yo. Piskè misyé Nelson, sé pa pwémyé fwa zafè tèt ka mouté ou sa, kòm si sé an moun ki envanté sa. Ou konpwann? Sé pa pèsonn ki envanté sa, pa mè a ki envanté zafè tèt la. Zafè tèt la té la lontan. Dépi lè Sikwa té isi, èvèk an jenn nonm té mennen an modèl tèt. Sé lè misyé Nelson kontinué i té vlé bay an lòt moun kontwa pou fè tèt la. Boug la voyé an lèt bay Sikwa, Sikwa di pa sa. Yo mennen yon sé tèt la, an pami sé Wivandèz la. Èk Wivandèz rejecté tèt la, pis yo di kwa, i té twò senp, i té twò léjé, van té kay voyé alé, yo di kwa yo rejecté tèt sa. Bon, nou vlé mandé, ès mè kay oblijé zòt pwan tèt zòt kwè ki pa fasil pou zòt travay épi? Ès yo kay fòsé zòt pou pwan tèt? Ès si ou a dan sitwasyon koté ou pa bwizé an tèt, mé ou la èk ou la byen kon i fo, ébé ès ou ni an tèt, èk pétèt swa mété y la, èvèk pétèt tèt la ni an lòt koulè, mé i sé bèl ti tèt, ès sa, sé an pwoblèm? Piskè nou ni lòt tèt, mè a té di kwa, akid la yo kay fè sa kwa kouwé kontwè. Èk yo kay fè tout sé kontwè menm koulè. Tout kontwè ni difwan koulè. Tout sé kontwè ni difwan koulè. Kwa, si la ni an moun ki ni an tèt, èk moun nan di kon ha, i ja ni an tèt, èk i pa sa, i pa bwizé achte tèt, èk i sa mé tèt sa do. Ès ou kay dakò pou moun sa tèt? Tout sé kwèsyon sa ki sé kwèsyon pou sa mandé. Pa la de meeting nèk mandé si ko président, si président la, si pa la. Pi zòt pa menm sav, yo pa envité mwen an meeting nan, yo pa fè mwen sav meeting nan té pou jwé pwen kou. Apwé mwen té ja plibliyé èk tou mwen dwa bay. Lè mwen té plibliyé meeting sa, mwen voyé an lèt bay mè a. Mwen ni kopi lèt la. Èk mwen voyé agenda bay mè a. Èk agenda sa, mwen mandé yo menm pou pwenté, yo fè 60 kopi bon mwen. Pou mwen sa bay sé Riverdez nan la chim an lè sé di fon la ouya. Kwa, Pa blanmé mwen, pis yo pa di mwen asou meeting, akontwè, la jis ni an bagay ou sa mwen an kwèsyon asou, ès yo pa té vlé pwezidan la, ès yo pa té vlé sé manm egzékétè la, piskè nou té an meeting épi menm simenn nan, èk yo pa di nou kon ha, la té kay ni an meeting èvèk sé Rivandez la sou la wè. Rivandez, pran zafè ou sòyè, pa voyé misil dèyè moun ki pa, sé pa yo pou ataké. Sé moun nan pou ataké a, gadé yo byen. Gadé pozisyon yo byen. Piskè pozisyon mwen sé pou défandi Rivandez. Pa pou goumen kont yo. Bon, zòt sé mwen pozisyon, zòt sé pou goumen kont zòt menm. Èk sa pa bon. Kwa, zòt lò la. Pa di mwen kwa zòt pa ni pòtab, zòt pa sa kouye, zòt pa sa palé anglé, zòt pa sa palé kwéyòl. Èk kouye sé stasyon èk di lidé zòt, manyè zòt gadé bagay, èk manyè zòt wè bagay. Zòt pa sa fè sa? Rivandez pa sa fè sa? Ébé pa konté. Épi Rivandez pa sa kouye an lantéwé kò yo menm. Nou adan chay twaka. Adan chay twaka. Bagay ki a konsèn zòt. Zòt pa konsèné di sa. Kanmenm, mwen ha di asé aswè a, mwen kay mété ling nan asou la, sé nimewo a la pou zòt sa kouye nou, èvèk pou nou sa palé bay zòt, èvèk pou di zòt kouman nou wè bagay. Zòt sa palé kouye di sa manyè zòt wè bagay. Tout moun sa kouye palé di manyè yo wè bagay piskè Sent Lisi adan sitwasyon, mwen kwè nou tout bwizé mété kò nou an wèg an péyi èk. Nou dèk défandi péyi nou, pis sé péyi an sé péyi nou. Èvèk, menm si zòt mouté, zòt désann, zòt mouché, bagay la sé sa, nou ni an gouvèdman la, èk gouvèdman, sé swé nou vlé twavay épi yo, ébé nou pa vlé twavay épi yo, mé bagay la sé sa. Mwen kwè nou sipozé vlé twavay épi yo, mé sé pou nou fè asiwé, nou ka kwitiké bagay ki enpòtan, bagay ki sòyé, bagay ki nou kwè ki enpòtan pou jèn, sé jèn moun nan, pou divèlòpman péyi a. Pa bagay piskè ou pa kontan Chasne, piskè Chasne blan, ébé ki nwè, ébé pa nwè. Piskè nou pa renmen mété pyès, nou pa renmen ilèkté pyèsonn nwè an gouvèdman. Tout sé moun yo ka ilèkté sé jan wouj. Mwen pa si paskè nou sé pito majorité Sent Lisyen sé kwityen, èvèk ou sav sé Jezikwi yo ka pwiyé bay. Kwa, pis yo ka pwiyé bay Jezikwi, Jezikwi blan, yo simyé jan ki wouj ak jan ki blan. Kwa ha bay la yé ya. Piskè dé pwémyé minis nou té ni ki té pli nwè Sent Lisi, èk yo pa jenmen sé pa pyèsonn ki ilèkté yo kou pwémyé minis. Stevenson King vini pwémyé minis pas misé Compton twouvé kò'y an lanmò, pa di té an gouvèdman. Misyé Von Louis twouvé kò'y, sé lè Compton pitèt wè, pitèt i gadé popularité i té ka tonbé, èk i pa té vlé pwan wis la, i té byen wiskab pou li, pou sa atwé èk pou té pitèt pou i té pèd. Kwa i vwé Von Louis douvan èk bagay kon sa, pou wè, piskè i wè popularité i té ka désann. Von Louis antwé adan, sa kwa kouye bay éleksyon, i genyen, mé lè kouye general éleksyon, yo rejecté. Èk yo rejecté i pou an misyé wouj, an misyé pwèskè blan. Ou konpwann? Kwa, sé kon ha bay la yé a? Kwa, la ni milato èk la ni lòt bay la, mobile kon yo ka kouye la, lò mélé èvèk jan blan èk endyen, yo nan nou ka kouye ou. Mé, ma kouye, ma sa chanje nou aktyèlman. Sa nou kay fè aktyèlman, nou kay pwan ti break, èk nou kay viye, lè nou viye, nou kay mété nimewo a la pou zòt sa, ban nou apèl èk pou nou sa kozé a sou sitwasyon ki ka afèkté péyi a. Lani sin tou patou. Atansyon si ou sé nonm ébé fanm. Vizité plas santé ou pou egzaminé kò ou. Sa sé an nik pou yo wè si la ni pyès moun oliwon ki ni maladi TB ébé maladi seksyèl. An konpanni moun ki ni maladi HIV pé ni TB osi. Sav ki la ni gérizon pou TB. Ou sa viv an bon santé menm si ou ni maladi HIV. Palé bay doktè ou. Pwan wèskonsabilité ou. Édé doubout simen maladi TB èk HIV. Kouwajé tout moun pou egzaminé kò yo. Oh, I love this bag. This one too. Oh, that one's cute. I love the shape. Oh, wow. Know what? I think I found it. That's my bag. That's My Bag for the Howelton Collection is Saturday, April 7th at Sandals Halcyon Resort. Christie Creations presents another stunning fashion showcase from designer Christine Samuel, featuring handcrafted statement ladies' bags and a special capsule collaboration with Howelton Estate. Find out more on Facebook or go to Sea Island Cotton Shop at the Baywalk Mall in Rodney Bay, Risa's Eclectic Couture in the JQ Rodney Bay Mall, or Catwalk Boutique on Brazil Street to pick up tickets today. That's My Bag for the Howelton Collection. $40 gets you a date with your next dream bag, or two or more. Saturday, April 7th, Sandals Halcyon Resort, 8 p.m. Why is the eFuel card becoming so popular? The eFuel card is becoming very popular because it's the cheapest way of buying fuel. Users of the eFuel card at this Rubis station on Lance Road and the Salt Service station on Manuel Street will get back 30 cents on every gallon of fuel purchased, and that can be used towards any subsequent purchase of fuel. How do you get money on the card? It's as simple as using your card to purchase fuel. You hand over the amount of money you desire to put on the card and the card to the cashier, and the card is topped up accordingly. All of this happens in a matter of seconds. The fuel card can only be used for the purchase of fuel. Initially, the cards are given for free. However, any replacement of the card will cost the consumer $20. The eFuel card can be obtained at the Rubis service station on Lance Road, the Salt service station on Manuel Street, the Uranora service station in Vieux Fort, and Jamarian Sons offices on Lance Road. Wi, an lòt bagay mwen vlé di vitman avan nou koumansé ka mété, nou sa béni mwa la, men avan mwen palé bè pyès mwen vlé di sa. Mwen tann kwa an chay atansyon kay mété asou wi pou redevelope e Pò Castries. Mwen halas tann sa. Mwen jalas tann zafè redevelopman Pò Castries. Mwen halas tann sa. Ek sé pa ant pou Leba, sé pa ant Chastanet, sé pa ant yon pyès. Se bay sa sé, mwen halas tann sé bay sa. Evèk ou sa babay, mwen vlé yo koumansé ka di mwen, ki tan yo kay koumansé zafè di redevelopman sa. Mwen sad la té nan tan ko Misye Stevenson King li té pwémyé minis, bay sa vini koté i té ni an sòk ok memorandum la ko pwann evèk sé Royal Caribbean International. Lè Misye Kenny Anthony antwé kòm si i di kwa kòm si i la té ni sèten moun ki té ka twavay, ki té vlé finansé la bay la, men i té ajouté, eben i té angajé evèk Asfolek Mining ki di kwa i rejecté misye. Ek jis toujou nou poko sa ni developman. Mi aktyèlman nou tann sé World Bank la ki asou zafè ek zafè OECS, competitiveness bagay kon sa, evèk pou pwogram pou sa redevelope Pò Castries ek Castries Development. Pò Castries ka gadé lèd, sé pou sa Badjo moun pa ka kité sé bato a pou vini atè. La ka gadé lèd, ja lè pou zòt chanjé sa. Plan pou yo sa méné tout bagay cul-de-sac, Goodlands ebe cul-de-sac, pou yo sa mété sé gwo bagay komèsyal la, cul-de-sac ek bagay kon sa, sé gwo container ek bagay kon sa, ek pou fè Pò Castries an pò pou zafè cruise tourist. Ya lè pou zòt koumansé ka mété sa an plas. Piskè lòt kay woje plas la, mété bon plas. La ni plas la ou alé lè ko yo ka mété sé cruise tourist la. La ou alé sé bato sa, ou pa pa nan yé ki sa do pou été lè bato a, ou ni pou kité sé bato sa kay atè. E kay atè kay dépansé an lajan. Men lò ou vin Castries, ou vin Sent-Lisi, kalte mwen de plas la ka gade tèlman lèd devagondé a. Ou pèsonn pa vlé kité bato pou alé. Ou al an lotèl, piskè sé bato a sé lotèl ki a sou lanmè ou sa. Bon, lò ka kité lotèl sa, pou al nan plas ka gade tèlman lèd ko Castries, tout sé mezon, ko slaspa evèk custom ni la. Sé bay sa gade lèd. Yo pa gade bèl, yo pa ka ankouwajé moun, yo pa ka envité moun pou kité bato ek desann atè. Kwe a, misye Pwémyé Minis, si ou ka di mwen kwa ou vlé, ou kwa fè, koumansé ka fèy. Pis twòp moun ha vlé fè ki yo pa sa fèy. Konbyen lanné, lanné asou lanné, pou yo sa Roger, Port-Castries, redevlopé Port-Castries, é ki jis toujou sa pa sa fèt. Ki tan yo koumansé a? Yo sa ni an go lonj, yo lonje bay sa la, en zafè competitiveness la bagay, ké yo di World Bank kay dépansé mwen kwè 15 milyon ébé chèk dola. Ki tan sa kay koumansé? 3 péyi mwen kwè ki angajan sa, sé Vincent Saint-Lucie avèk la Grenade. Ki tan sa kay koumansé? Yo sa an go lonj, moun manjé, yo dité, yo déjéné, yo fè bagay, yo palé, yo palé. Nou pa kon sa wanyen ka fèt. Ki tan sa kay koumansé? Ou di, ou été an bidjé, ès ou di kwa ègzakteman kay koumansé? Lòt bay pwoblèm mwen èk bidjé, sé sa. Sa ou té ni an bidjé lanné pasé a. Ou pa di nou kon konbyen ki pasan an bidjé sa ki manifesté, ki zòt wiyalman fè bagay, ki zòt té pwomès an bidjé sa ki fèt natirèlman, ki jenwalman fèt. Pèsonn pa ka di nou sa. Lò ou ni an ti òganizasyon, ou vin adan meeting, moun pwen sa kwa kwiye minit, èk bagay kon sa. Lò ou vin adan lòt minit la, ou vlé sa, sé moun nan ou délégué travay pou a, ou di kwa, misyé, ou èskonsab pou aché pou sa, misyé, ou èskonsab pou si, misyé, ou èskonsab pou sa. Ou lò ou vin an meeting, ou vlé sa, ès sé moun sa, ès yo manifesté sé travay la yo té pou fè a? Ès yo fè yo? Sé kwa mwen kwè bidjé a yé? Nou anik ni an lòt kalité pwomès an bidjé a, mé ou pa ka di nou sé pwomès la ou té fè a, an bidjé lanné pasé a, ès yo ja manifesté kò yo? Ki pasan, ébé pousan, an sé bay sa ou té pwomès la, ki aktyèlman mété an travay? Ki ou mé lajan an bidjé sa ki dépansé natirèlman, é konbyen lajan sa ki sé minis la ou té aloké pou sé minis la, yo touvé, konbyen lajan ki té dépansé? Pou fè sé bay la ki ou té di ou té fè, an bidjé lanné pasé a. Sé bay sa mwen vlé sa. Kwa mini mwa la, 451 9345 é 453 1730. Koumansé ka kwié nou isi èk palé ban nou asou sé bay sa, piskè sé bay sa twè enpòtan pou devlòpman Sent Lisi. Sé bay sa, sé pa bagay kwa palé piskè santiman ou ho, ou sé an fò flanbo, e bon, sé an fò léba. Fè kò an fò Sent Lisyen, sé sa nou pou fè kò nou an. Nou ka fè kò nou twòp fò léba èk fò flanbo, men èk nou pa fò Sent Lisyen. Pou nou sa fè asiwé nou an lantéwé pèp la, an lantéwé Sent Lisyen. Èk Sent Lisi. Moun ka pale sou dapo, moun mété tèt an ba èk bagay kon sa. Èk sa. Sé mélé nou mélé tèlman sou zafè dapo Sent Lisi. Dé lò ka moun ni kwa 3-4 dapo an lè loto yo, kòm si sa sé bay ki yo ti pou fè. Ou ni sé dapo yo ka mété la, yo ka mété yi èk an kòd, èk yo pa ka méné yi desann lè 6 è. Yo ka méné yi moute, èk lè yo fini yo ka kité yi la. Dé lè yo ka kité la, sa tan dlo bat yo. Lapli tonbé, lapli chonjé koulè. Kwa? Palé ban nou, kwié nou isi a lèk, di nou, sé bay la ki ka afekté zòt la, èk sé bay la zòt konsèné asou a. Sé kwa ha bay la yé a? Si sé pwogram nan zòt vlé kwié ko an moun ka palé é ki pa enmen Kanye Anthony, èk sé kalité pwogram sa ou vlé. Ébé yonn ki ka palé é ki hayi Chasne, sé pwogram nan ou vlé tann nan? Pa di mwen sa. Ou vlé tann pwogram koté ou vlé mennen péyi sa douvan. Ou vlé vwé Sent Lisi douvan. Ou vlé kwié, gouvèdman koumansé ka kwié employment. Bay sé jèn moun nan. 40% jèn moun pa ka travay. Kon nou yé la. Ankò tou mwen ka vié ka di zòt sou si mwen pa tann pèsonn ka kwié sou kwa mwen menm sa 451 9 3 4 9 èvèk 4 5 3 17 17 30 ébé 1 7 3 0 èvèk nou la ka èspéwé zòt pou kwié piskè sé sa nou ka fè piskè nou vlé palé èvèk nou vlé kozé, nou vlé angajé moun asou pawòl, asou manyè bay ka kwié péyi a. Nou ni refòmasyon konstitisyon, Premyé minis la té di yo ti an madanm mèzè Rose check Rose bagay té mwen kwè sé li ki té Attorney General an tan lè Kenny Anthony té la, yo tiyé, mété an koté pou sa travay asou zafè refòmasyon konstitisyon. Nou pa ka tann anyen sou sa. Nou pa ka tann anyen sou sa. Yo bay an nonm pli lajan, mwen kwè ka jwenn prèskè 20,000 dola pa mwa, èk pou sa travay, mwen kwè sa yo ke DPP a, travay asou ka pou fè sistèm jistis nou pli mèyè, pli konprann pou travay pli mèyè. Sa poko ka travay jis toujou. Jis toujou nou poko ka wè sitiyasyon ka ogmante. Sé yon sèl, la pwèske menm manyè té yé dépi an koumansman. Dé la ni moun nou pa ka menm tann Yassou. Nou pa ni deputy speaker ek nou ni an pa djo moun yo sé minis. E pwémyé minis la di kon pou i pa apouchi Labour Party pa ka nominé an moun piské tout sé moun nan ini an sé minis. Minis ki sa? Minis ki sa? Denye Antoué, bonswa. Bonswa, bonswa, M. Isaac. Yeah, bonswa. Kouman ou yé? Mwen la ka tchébé. Ou la ka tchébé, mwen la, mwen ou byen abiyé la, yon bèl konmizòl ou la. Mèsi anpil. Bèl chapo. Wi, mèsi. E kou ka di bay mové. Palé ba di mwen sa ou ka di ya. Sa mwen ni pou di ya. Wi. An manman ki fè 3 ich. Manman fè 3 gason. Wi. De sòti wouj, de sòti blan, èk yon sòti nwè. So, de nwè a, yon ni 5 an, épi yon ni 10 an, épi yon nan 7 mwa. So, manman di yo, i vlé yo fè an kay ba li. 10 an, 5 an koumansé an fondasyon an. Manman di, mwen vlé zòt 3 fè an kay pou mwen. So, 5 an koumansé bitasyon an. Bon, lè 5 an malad, so i pa fini. So, 10 an antwé. Manman di, mwen dou, fè kay la. Mwen vlé ou fini kay la, pi sé ou ki ni plis 10 an. Bon, 10 an pa fini. Mé tout tan i ka di manman, i kay fini kay la, ki kay ouvèy. I kay ouvèy. So, vini, i menm pwan malad yo mété deyò. I pa fini kay la. I pa ouvè kay la. Bon, sa ki ni yon nan 5 mwa ki vini an, sé li yo ha vlé fini kay la. Konpwann? Na kouto mwen vlé sav kou ka soti ya, mwen vlé pwen kou ka soti ya. Ében, sa mwen ka di ya. La té ni 3 prime minister. De wouj. Èk yon nwè. Bon wouj la, an wouj la, yon fè 10 an, lòt nwè a fè 5 an. Bon wouj la, an wouj antwé. I ni yon an, épi 7 mwa, èk yo ha vlé fini kay la. Mé sa ki té ni 10 an pa fini, mé tout la yo di té ka fini. Bon, kilès kay ou ka palé di ya, piskè si sé an baz afè politik ou ka palé, ès sé lopital la ou ka palé di? Wè, lopital Ében, la. Ay do a bagay, ou poko palé byen la, piskè sé nwè a, ki lè i té an pouvwa, yo lopital la jwenn koy bwilé. Èk i té koumansé. Ében, i koumansé ka aché pou lajan. Wè, i koumansé aché lajan. Wi. Èk i koumansé. Wouj la antwé. Èk fè yon lanné. 5 lanné. 5 lanné? Wi, wouj la antwé èk fè yon 5 lanné. Menm sa ou ka palé a Kenny Anthony. Ok. Èk yo fè sa yo depe, mé yo kité. Lòt moun ni pou kontiné. Mé i pa sa mwen, sé lò sé moun nan vlé kontiné. Yo vlé kwazé. Yo pa vlé fini, yo vlé kwazé. Yo bagay kwazé. Mé sé sa yo ka di ya. Yo bagay kwazé. Yo kay wanjè. Non, sé pa sa yo ka di. Men bay sa, sa sé lajan ka gaspiyé tout lè ya. Piskè yo ka palé, sèl sa yo ka di sé, swé yo ni pou dékalé, ében swé yo ni pou wéplasé, ében swé yo ni pou fè lòt koté. Ki mandou? Ki lé mandou? Wi. Sé moun nan ki ka fè twavay la. Gouvèdman, ében sé moun nan yo ka bay ki fè twavay la. Ki fè yo pa ka fè sé twavay la byen. Èk yo pa ka, masap ki ka té traktè yo ka bay si sé moun nan ka fè bagay. Ti chanm, ti chanm, ti chanm. Menm kon sa de nou té nan bèl lopital. La té ni nonm, fanm nonm. La té ni gwòs fanm. Kòm kwa, kouman nou vlé pran pou sé bay sa? Piskè si gouvèdman ka fè an twavay, ka dépansé lajan pèp la, ou pa kwè sé wèskonsabilité yo pou yo sa wè ki sé moun nan ki ka fè sé twavay sa? La ni moun ki ka egzòvé yo? Èk yo fè ti chanm, ti chanm, ti chanm, ak ou di sé lè moun ka doubout. Ou konpwann? Pa menm ni la pou kouché, sé pou doubout. Sa pa bon, sa pa an lopital, sa pa an lo, piskè jwenn an bon lopital de nwi. Si yo té fè lopital la de nwi, yo pa bouzwen dòt lopital la ki ka fèt. Mwen pa esa konpwann sa ou ka di la, piskè mwen pa, koumen yon gouvèdman sa angaje an pwojé èvèk sé gouvèdman sa, ki sé Leba, ki sé Flambeau, pou yo pa fè sa yo sipozé fè a. Sa pwoblèm mwen di la. Sa pwoblèm. Yo pa ka fè lopital, yo pa fè bay la byen, tou lé dé sé gouvèdman, yo ni pou fè asiwé yo mété moun la pou egzòvé, èk pou fè asiwé sa yo bwizé fè a fèt. Na asiwé. Bon, sé moun nan ka fè ti chanm, ti chanm, ti chanm, ti chanm, ak ou di sé, mwen menm pa sa. So kwa, kouman nou vlé blame pou sa? Fè lopital. Kouman nou vlé blame pou sa? Sa ki twavay li a? Ébé la yi bay. Mwen menm pa mélé tèlman asou moun yo bay twavay pou bay twavay. Men fè twavay la byen. Ou sé gouvèdman sé plisi. Donk sa, la ou sé gouvèdman péyi a, ébé ou ni pou wè ki, anyen ki ni pou fèt, sé wèskonsabilité ou. That's right. Sé ou ki ni pou wonjé. Wi. All right. Ok. Ouais. Ouais, mèsi anpil. Ok. Ok. Sé wèskonsabilité gouvèdman. Ki sé Leba, ki sé Flambeau, dé pou antwé, moun tiyé ou, piskè yo pa té plè èvèk sa ou té ka fè a, yo pa té dakò pou, yo pèd konfyans an ou, yo mété an lòt gouvèdman an pouvwa. Lòt gouvèdman yo mété a, sé wèskonsabilité yo pou yo sa wonjé, tout sé bay la ki té déwonjé a. Si lòt gouvèdman an pa té sa twavay an bay an nan manyè sé sipozé, ou ni wèskonsabilité a pou fè sa. Anslan wè antwé, bonswa. Bonswa pa. Bonswa papo. Lantèman an ka fèt la, ou ki prèt la? Palé sa ban ankò mwen tan. Ras Auto. Ha? Ras Auto. Oh, non, sé pa mwen ki prèt la. Mwen tan lantèman, piskè an kont wè CC, yi vin palé mwen, i té vlé an bagay an wouj èk vèk jòn, pou i té mété, ma sav si sé an lè sé kay la, ébé an lan tab mwen pa sav, mwen di kon sa, i pa kay jwenn an bagay kon sa, tèlman gwan kon sa, pa koy kwa, i kay ni pou fè, i pa koy, mé yo pa té envité mwen pou mwen sa fè lantèman. Pitèt i sé an Naya Bingi, pitèt sé Jean Bingi a kay fè i bali, mwen pa hav. Bon. Ha? N ap vin avèk Mr. Fede a sèlman. Wi, pale, pale, wi. Chak lè misye an house la, misye pa ka pale anyen an favè constituency L'Anse La Rouyn. Sé an badyo bétiz misye ka pale an house la, tou sèl. An bagay, i pa menm konnèt about. Sa sé an gwo mistake nou fè L'Anse La Rouyn pou mété misye ka reprezante nou. Èk sé bay la nou ka fè, mistake la nou ka fè a, nou pa vlé yo, moun nan ki la, mé nou pa ka gadé kou lòt moun nan byen avan nou mété moun nan la, sa sé pwoblèm nan nou ka fè an chay lè wè Sent Lisi a sou sé bay sa, pisk ma kwè nou sipozé tchè nan moun ki pa bon sa. Mé avan nou tiyé moun nan ki pa bon, an aché an moun ki bon. Èk sé sa yo ka di tou sèl, am sé pa sa pòv. L'Anse La Rouyn Kanari sé pli pòv, èk sé sa pa ka wont an di la. Mandé yo ki sa yo ka fè pou tiyé sé moun san pòvté a. Nou an 20th century a ou sa. Sa vwé. Lè tout péyi ka try eradicate poverty. Wi, sa vlé pou pòvté sa vwé. Akon di sa sa an mépwi. Bay sa ka kontiné Sent Lisi wi. Community. Chak lè yo an house la sé sa. Wi. An plas la ki pli pòv. Èk sé plas la ki pli pòv la, pèsòn pa ka tann pyès twavay ka fèt la, pyès devèlòpman kay ka moute la, pou mété kay an plas, pyès kalité devèlòpman, kouman nou ka kwè sa ankò, lizin ka moute la pou bay moun twavay, bay jèn moun twavay. Èvèk sa ou kwè sé jèn moun nan kay fè? Ou kwè péché tou sèl, kay péché lanmè tou sèl, mennen de ti pweson tou sèl kay édé jèn moun pou yo sa kité pòvté? Wi, sa mové, sa mové, sa pa bon pyès. Mwen dakò pou. Wi. Mwen dakò pou. Èvèk, zouè. Jan lè pou sé bouk sa, bouk sa. Lè nou a mene sé bouk sa kay la, sé bouk sa ni pou pale, koumansé ka pale, yo ka pale kòm si ou sé minis zafè bagay étwanje, touris, kwa, lè étwanje ka antwé, touris ka vini, moun ka vizité, sé sa ou vle tou sèl pala sou. Pala sou konbyen bato ki vini, bèl bato ki pa vini. Men sa ou ka fè constituency an kwa reprezante a, sa ou ka fè pou édé yo, pou élévé yo. Anyen, wi. Anyen, pa ka fè anyen la. Pa anyen misye a fè. Sé sa pou nou konsèy la sou a. Sa pou nou konsèy la sou a. Wi. Twòp moun sé zafè Flambeau èk Leba, sé sa tou sèl yo ka goumen. Men sé bay la ki enpòtan, yo pa ka egzòvé sé bay sa, èk palé a sou sé bay sa. Sé sa ki pwoblèm mwen. Mwen m ka kise bouk sa opportunist, wi. Èk la men chè ki ka vin ankò, akò di kon mechansi yo ka vin reprezante sé moun sa. Wi. Pa an favè kò yo. Sa vwé. An own interest yo. Wi. Wi. Ok, pa, mèsi. Mèsi anpil pou apèl ou, mwen apwésyé sa. Wi. Wi, mèsi anpil. Bonswa. Sé kon sa mwen bay la yé, kon sa mwen vlé moun ka palé, vin palé, di, sa ou ka fè, sa ou ka fè pou éradiké é pòvté. Sa sé bay la ki sa ou yé a. Sé vilaj sa la. Sé konsit sa, sé konsit. Yo toujou ka di ou, asou, lè yo fè tout kalité richès, yo fè tout kalité census, yo fè tout kalité difwan pou wè koumen lè bay ka maché, pou konté kilès péyi, kilès, sa vlé di vilaj, ébyen komin ki pli pòv, yo ka di sé komin sa, sé komin ki pli pòv. Ki sa yo ka fè pou mété an plas, ou ni sé enfòmasyon sa, ou ni sé statistik sa, sa ou ka fè pi yo? Ou ka fè yo pou sa palek di, yo té ni statistik ki di la pli pòv, ou pa ka fè an manèv, an efò, pou sa éradiké pòvté an sé plas sa, sa ou ka fè? Sé pòv, sé plas sa, menm mannyè yo té toujou yé a, sé menm mannyè yo yé. Gasou fouye. Ou konpwann? Mi mwen kwè aktyèlman yo vlé mété la ni an poliklinik sou Fouye. Sou Fouye sé yon sé plas la, mwen sa di sé medya an zafè touris. Touris, ak mwen ha di sa avan. Touris pa ka vin Sent Lisi pou anyen dòt pasé sou Fouye. Sou Fouye sé yon sé plas la ki ka ankourajé moun pou vin Sent Lisi. Sé la sé piton yé. La, zafè dlo tonbé a Diamond Waterfall la. Sé la yé an di, tonbé dlo, tonbé diaman. Botanic Garden sé la yé. Ou konpwann? Kou ka, pou sèl volkan ou sa kondwi moto kon adan. Sé sou Fouye. Sou Fouye ni yon de lòt bagay, mwen kwè zafè hotel chokola, kou ou ka ale lèk, mwen kwè ambyans la la tou ho. An kòman mwen gade mwen sa. La de chay bagay sou Fouye, sou Fouye ni. Sé pou sa moun ka vin Sent Lisi pou. Mé lè mwen tan premye minis sa ka di, i vlé ay mété zafè an zafè pou mété po pou mennen bato touris Vieux Fort, mé sé pa sou Fouye. Ma konpwann sa. Sou Fouye pa menm bwizé, tout sé bay la mwen di ka sou bwizé. Piskè la ou gade sé montay la, ekoutan sé di fwa bay la ki la, ou di pou kité bato a pou ay gade sé bay sa. Mé Sent Lisi, nou pa janmè ka kachile mannyè nou sipozé. Nou toujou ka mété an peg ki ni kat kwen adan tou ki won. Kwa han nou ka fèy? Nou konpwann? An poto ki ni kat kwen adan tou ki won. Sé sa nou ka éséyé fè a. Square peg in round hole. Sé sa nou ka fè a. Ebyen, jalè pou sa chanje. Jalè pou sa chanje. Jalè pou sa chanje. Hey, pa sa mwen nou ka chanje. Sèl sa nou ka chanje sé gouvèdman. Mé nou pa ka wè ki sé gouvèdman sa chanje sé bay sa. Nou ka anik voté yo piskè nou pa kontan moun nan ki té la, mé nou pa ka fè asiré moun nan ki nou ka mété la san moun ki dwèt. Lòt bay la nou pa ka fè a. Sé moun nan ki an sé pati politik la. Tou lé dé sé pati politik la. Nou ka mété an moun la piskè i sa mennen nou a nan lotèl èk ba nou an chay bèl manjé pou manjé. Ba nou bwè nou pa renmen bwè avan. Lè sa, ah, misye sé bouk la nou ka voté bay la. Sé yon nan nou vlé a. Mé zòt pa janmè gade di dan kalité moun sa yé. Ès sa moun ki kay sa mennen péyi sa douvan? Ébyen ès sa moun ki kay pwèske vlé vann péyi sa pou bay étwanjé? Èk pou nou pa sa talè pou nou pa sa menm machan péyi nou menm? Ès lè nou kay ni go twavay pou fè? Ès sé nou kay jwenn twavay la? Ébyen sé étwanjé. Lò gade misye Chastanet, an chay bagay ha fè sé étwanjé i bay li. I gade Ojo Labs ki i founi an plas bay sé bouk la. I retrofit an plas bay yo. É ki menm di kon ha, i di bouk la kon ha. I pa kay wonjé sa. Pyès mannyè mwens pasé sa i ni l'Amérik la. Mété tout bagay dedan i ba li. Ek la i fini, i ka péyé pwémyé 6 mwa, i ka péyé sé moun nan i anplwayé a an 1000 dola. Ek dezyèm 6 mwa, i ka péyé yo chak 500 dola. Ek menm si sé Sent Lisyen, moun nan anplwayé. Sé sa pa sa fè privé. Sa ou ka péyé lajan gouvèdman sa pou wa. Lajan pèp la, lajan tax pèp la. Ou ka mété pou sa péyé moun pou twavay li menm. Sa pa fè pyès sans pou mwen. Èk Marcellus toujou ka mandé, i kwè lè moun té vini pou envèsti lajan péyi-a, i ka mennen lajan yi. Mé aktyèlman, i sanm misyé Chastanet Georges sa won, kòm si, kon ou fini, ou vlé fè biznis Sent Lisi, ka mande konbyen lajan ou bizwen. É si ou dépansé pyès lajan, la nan mannyè pou nou sa vann paspò nou, pou sa jwenn lajan ou vyé. Avèk si biznis sa pa ka twavay, la nan an klò, an di dan kontwa, ka di kwa, gouvèdman ka ni pou achté sa. Menm bagay la nou ba ou lajan pou fè, nou ka ni pou achté, ba ou lajan ankò. Ès sa sé bagay la mannyè bagay sa yé? Sé kwa bagay sa ka alé? Fò myé sé bagay sa pa janmen koumansé Sent Lisi. Pyès sé pwojé sa yo nek zafè DS sa. Fò myé yo pa janmen koumansé. Piskè, menm si nou byen bwizé twavay Sent Lisi, nou byen bwizé twavay bay jèn moun Sent Lisi. Mé lò ou ni sé kontwa ki kay fè sé bagay sa, sé China sé moun sa kay sòti. Ou pa kwè yo kay mennen sé Chinwa isi? Si mwen sa an moun an Chinwa, èk mwen ni an gwo konpanyi ki ka établi, ka fè kontwa, ka fè, ka manaje plas, èk ka bati plas, èk ka bati pa isi, bati pa la. La ou enploré mwen, so sé kwa sé moun nan mwen ni Chinwa ka ta hep mwen, nan kité yo dèyè lèk vin pran moun Sent Lisi. M pa kay fè sa. Misyé Pwèmyé Minis, an vérité, mwen menm pa menm konpwann sa ou vlé fè la. Mé, sé moun nan ki sa konpwann nan, sé moun nan ki pitèt, yo ha bwè tout manjé ou ba yo, lè ou ka mennen yo lotèl la. Èk tout sé bwè yo pa de sa achté èk yo ka jwenn ni pou anyen. Ou ja ba yo tout sé bwè sa, yo ha bwè tout bwè sa, èk yo vann kò yo, yo vann péyi ya, èk yo sipòté ou. Adè di yo tèlman dézolé, yo faché aktyèlman, yo ka fè tout mouvman zafè fanm pou yo palé zafè fanm. Mé sé menm sé moun sa ki ka sipòté ou, sé moun nan ki aktyèlman yo ka palé kòm si yo ka kwitiké ou tèlman wèd la. La sou zafè bagay fanm nèk, bagay pa isi pale, bagay kwa, èk yo do kwa, yo sé, si ou vlé mennen lagè, yo sé wen lagè. Sé menm sé moun sa ki mété ou la. Sé moun sa ki té dèyè pou fè asiwé yo tiyé King Vitmek mété ou la. Aktyèlman, yo va de sa se yo ka kouri dèyè. Kanmèm. Nimewo la, 451 9349. Èvèk 453 1730. Nou la ka espéyé pou zòt sa kouye, kontiné ka kouye, oswè, piskè sitwasyon sé sa. Sé wèskonsabilité zòt, sé zafè zòt, sé pa zafè mwen yon tou sèl. Mwen la ka palé sé bay sa la, mé mwen byen kontan pou zòt ka, wè sa, nou pa kontan yon wivandèz kouye. Zòt tan sa kouman? Bi yo eme blamé pwezidan, pwezidan sa ka fè, sa yi pa ka fè, sa yi ka fè. Konbyen di yo tan ki kouye pou pwogram nou oswè la? Pa di wè yo pa la ka koute chèk kote. Pa di wè kon ha, menm si bay wèd mwen asiwe. Mé yo pyès pa sa, pran anti-kòl pou kouye di kon ha, sa ka ale la pa bon, sa ka ale la pa si, yo dakò, pis yo te an meeting nan, èk yo pa dakò èk sa, yo pa dakò èk si, yo pa dakò èk sa. An vérité. Kon ha bay la ya, kon ha mwen bay la ya Sent Lisi, mé i pa bèl an. Dépi sé kon sa, zòt ka kouri bagay sa, i pa bèl, pyès kalité mannyè. Kanawi an toué, bonswè? Wi, sa mwen vlé di an. Wi. An si gouvèdman, tout moun ka blame Leba, tout moun ka blame Leba. Mé, sé Leba yo té, sé pa té Leba yo té, sé té flanbo yo té vé, tout moun té flanbo, eh. Bon, apwézan, bagay la pa bon. Tout moun ka pléré. Mé, asi sé nou menm ki sa tiyé yo, ében yo menm ki pou tiyé kò yo. Si yo ni, si yo di yo sé bon an patizan, yo bon pou pèp la. Yo si bode wè sa yo ka fè pa bon, ében kan nou di kon, ében tiyé kò yo la, sé pa nou ki pou tiyé yo. Pi i pa bon pou vwé. Wè bay la sé sa, lò wè moun ka jwenn bénéfis yo. La ni moun ki ka, yo ka jwenn an chay bénéfis lè a pati politik an tou a pouvwa. La ni moun ka jwenn, sé yo ka jwenn sé kontwa, sé yo ka jwenn tout sé gwo twavay la, bagay kon sa, kwa. Yo pa kay janmen di kou sa gouvèdman ka fè pa bon, pis yo ka fè bay yo, ke yo ka fè la. Ében, èk sa moun ka di ankò, an chay sé constituency a ki ni sé moun sa la kon sa. La ni moun la ki special moun ki ka yen tout sé kontwa, èk pyès moun pa ka yen nan yen. Sa vwé, sa vwé. So, lè moun gade kòman la kon sa, nou ka wè kon di, Moun sa ki la pa bon pou péyi a. Sé si menm moun just moun sa bay moun bay lòt moun an chans. Wè, ébén sé menm sa pou sa. Sé lòt moun nan menm pati a, bay moun an chans, men misyé pa bon pou péyi a. Mwen dakò pou piskè sé pou sa mwen di kon ha, mwen vlé zafè wéfòmasyon konstitisyon antwé. Piskè la ou pal, men yo ka palé la, ou ka palé kòm si ou nan moun la, èk moun nan had pwèskè ni dézèk, moun nan pa ka fè anyen lan téwé pèp, an lan téwé komin nan, ébé constituency a kou ye a dan la. La sipozé ni an mannyè pou sa, wi kouye misyé, èk di kon sa, misyé pa ka fè an lan téwé nou, an nou tiyé, èk an nou gadé pou an lòt moun. Sé sa, mezè, Suzy Dovey, èvèk té palé pèp la té di sé sa yo vlé ni pouvwa, pi yo sa wi kouye an moun. Si ou pa ka travay an lan téwé yo, pou yo sa tiye ou avan 5 an. Piskè, si moun nan pa travay ba ou, pou ki sa ou ni pou ka péyi pou jik 5 an, é ki pa ka travay? Because misyé menm la misyé ka fè bagay bay péyi a. I pa ka kon pyès pou di kon vini a sou TV. Sé pou mwen prime minister mwen kon, hein. Ou pa ka TV pou vini di an péyi a, sa i kay fè, ki sa i ni an lidé pou fè, èk de nou ka expect ki kay fè. Ou ka yos vini ka pla ou men kon ka mèt an fidja yo ka di mi sa i pou fè, mi sa i ka fè. Èk ou pès ma a di, hein, pa misyé moun ki daka. Koté sé prime minister, misyé minister zaki la. I pa pale, pa di, hein. An vérité, èk lòt bay la sé sa, i ka chanje lang ni konbyen kou. Yo bay nou. Ma, moun manti. Men papa i té a di sa, papa i di kon an lòs ki, i di kon i di men zos, papa i té a di moun sa, mi moun spend lajan, misyé ka spend lajan. Oui, kon i do bay hodi a, demè i ka do lòt bay. Apwé demè i ka di lòt bay. Men i té a di kon lòs ki, men zos, i pa ka chanje, surtout moun ta sa sa. Piskè lòt bay la sé sa. Yo ka pale about Rochamel, pa Rochamel, kon bay la ankò, Grindberg. Èk, jis toujou yo pou kon sa mété DSH èk mennen an kay la pou yo sa diskésé, bay, èk fè déba asou DSH la kay la. Èk pou dié bagay la, sa mwen ka wè yan. Lé batè pa wa, tout sa bay lé ba fè, i ha fini. I sa nou ha téwé sa, nou pa pale about si bay sa ankò. Mwen dakò. Sa nou vè wè, sé sa ou menm kay vini di, ou kay vini sa la l'audience pou sa, sa pa ka fò ou, sa ou la pou fè travay yo. Mwen dakò. Èk ou bile bay lé ba sa pou wè, si lòk kwa tout jen lé bagay vini vot ba ou. Men sa kwa fè la kwa di tout menm, moun ou menm kay an lé kita ou. Men asiré. E si sa nou vè wè? Mwen dakò. Ok. Mwen dakò. Alright. Oui. Mèsi. Mèsi anpil, mwen mèsi anpil, mwen apwésyé akòl sa. Ok. Èk, bay la mwen té vlé di akò madame nan pi ale sa la, sé, pou chi ou vlé mennen zafè bagay, pas Rick Quinn de, sa Rick Quinn de, piskè Rick Quinn, sé Kenny ka goumen kont. Menm kon lòt bouk la ki a sou lòt stasyon ka goumen kont Chasne, Rick Quinn sé Kenny ka goumen kont. So sé dé pwogwam ki yon kont Kenny ak yon kont Chasne. Sé pa pou sa pala about Grindberg, Grindberg, Grindberg. Piskè mi ou ni DSH aktyèlman la. Chak la ou ka di nou an di fon an bagay. Mennen an kay la pou lè ou pale ek asouya kay sa ou dou vle fè ya. Pou yi sa rekòdé, ebe pou yo sa mete yi, evek pou yo sa ni la. An sa ou ka kouye Hansard. Lè sa an Hansard la, nou sa ale la, 2 an, 3 an ka pase ek sa ou te di ya. Men lò ou ka pale hodi ya ou sou TV ou di an bay, apre demen ou di an lòt bay, apre demen ou di an lòt bagay. Men pa Hansard, nou pa sa asiwe sou te di sa, ou sa di kwa demen ou pa te di, menm si TV a vie mouche, ou sa di kwa ou pa te di. Wè zon mwen ka di sa ase, zon ka di kon sa, zafè Grindberg la, pa ta ale, bay la te fèt an Sigwe, pa isi pa la. Ebe, ok, Grindberg te fèt an Sigwe. Ebe, mete DSH la, mene bagay la, ek mete an lè tab an parlaman, ek mene an déba an lèy, diskese yi. Kwe a lè sa, tout bagay kay rekòdi an zafè Hansard la, Hansard kay ni la. Ok? Pa vin pale kòm sou kwe moun kouyon Sent Lisi. Nou pa de ban kouyon. Mene DSH an kay la, evek mene an déba an lèy. Mene pou adan déba. Pou tout moun sa pale asou ye gade dokiman. Jis toujou moun, achay moun poko wè ou di kwa dokiman se an dokiman ki poko framework agreement ou di. Sa vle di poko pyès agreement direktiman. Yon dik sa bagay ki a sou papye me, ou pa pyès poko dakò lèy. Bon, si se sa, fè vit mene an mete an dokiman ansam ki se dokiman ki formidab. Ek mene an kay la, mete an la tab kay konsit, evek mene an déba an lèy. Opozisyon èvèk gouvèdman, palé anlèy, sé moun nan ki an palman. Fè sé sénatè palé anlèy osi. Fè piblik la palé anlèy èk palé asou diféwan bagay, asou tout sé pawòl, asou sé talk show a palé. Sé sa mwen di. Piskè tout moun yo vlé envèstigé zafè Jufali. Yo vlé envèstigé zafè Grindberg. Yo vlé palé sou Grindberg. Yo vlé palé sou pa. Ki sans sa ka fè? Sé pa lajòl zòt kay mennen Kenny Anthony pou Grindberg. Sé pa moun kay la pran lajòl pou sa. Mi zòt té ni Kenny épi yo té ni tout kalité envèstigasyon asou sé vilaj la èvèk sé diféwan konsit vilaj. Yo té ni tout kalité enfòmasyon, adòt yo sé bay la sé tan bib pwèskè pou tout diféwan bagay moun té fè an sa ki pa té bon. Kou moun kay lajòl pou sa, pyèsonn. Kou moun kay lodyans, pyèsonn. Kwa pa fè akòd zòt vlé kyéné moun, akòd moun kouyon Sent Lisi. Pa Sent Lisi sé moun kòm si yo dosil, yo sé bon kalité moun, yo sé jantwiyòm, pou zòt ka pran lavantaj anlè yo. Sa pa fè pyès sans. Sa madam di la sa vwé, mwen dakò épi. Mèzè Suzy Dovey palé èk pèp la, an dyaspora toupatou èk sé moun nan di kon ha, yo vlé ni dwa pou yo sa wikouye politisyen. Misye Pwèmyé Minis, vyé mété bagay sa anlè tab an kay palman. Marie Lantoué, bonswa. Aïpa. Wi. Ou gen pawòl la, Aïpa. Ou té boude plimè. Ou ka palé about sé envèstigasyon épi sé Taiwanese lajan. Sé pou, mou pou ka chonjé, yo té mennen Chasney épi Ezekiel lodyans. Bon, lè yo sòs lodyans la, wè sa, yo té pou apil lodyans la, lè yo apili, yo fè, yo di ki sa ni pou kontiné. Ale. Chasney gen éléksyon. I pa janmen mennen, Attorney General pa janmen mennen kontiné lodyans la. So pa sa di kwa, pa fèt, an bagay fèt. Mé sé senp, mwen toujou di moun nèg nan di tout lè, Sent Lisyen ki pwoblèm an péyi Sent Lisi menm, yo menm ki own pwoblèm yo. Yo pa kontan anyen ki bon pou yo, sé yo menm Sent Lisyen ki ka di ou kwa. Moun pa ka mennen politician lodyans. Mé an menm tan sé yo ki ka cause pwoblèm pou an cause politician alé pa hen anyen pou. Sent Lisyen pa ni pyès pouvwa pou mennen pyès son Wi, yo ni, non, koute, ou pa ou konpran sa la dou la. Sa la dou la. Doubout la, doubout la, doubout la papo, doubout la. Sé politisyen ki ka mennen moun lodyans. Pati politik ki ni avoka ki ka mennen moun lodyans. Sent Lisyen pa ni pyès kalité lajan pou yo sa dépansé pou mennen pyès son lodyans. Ou ka pran bay la wrong. Ou ka pran bay la wrong. Sa ou ka di la? Aypa, sa la dou la. Sent Lisyen sa tout sa ki ka alé ya. Sa ou ka di la? La dènyè éléksyon, sé yo ki doubout li. Kou moun ki doubout? Ki Sent Lisyen ki doubout li ya? Kès ki gen éléksyon? Lè SLP, ok, lè SLP mennen flanbo lodyans pou bay Taiwanese dépi Ki lès bay yo, ki fason zafè Taiwanese la yo té mennen lodyans? Ki moun? Egzaktéman ki ka? Taiwanese la. Egzaktéman ki ka mwen mando? Isi kèl sé té yon aden? Egzaktéman ki ka? Ki ka sé té ki sa? Bat koute sa nadou la. Modou kon han. Yo té mennen Chasney lodyans. Ou menm sa ki fèt, èk lodyans sa té pou kontiné. Lodyans sa yo mennen Chasney a sé pou bagay la, sa sé pon sou fouye a. Wi, tout sa sé part of Taiwanese lajan ki la. Pon sou fouye a. Yo té mennen Ezekiel lodyans tou. Pou ki sa? Ezekiel lodyans. Pou ki sa? Ak pou menm Taiwanese lajan ki té spend, ki pa té spend byen. Tout sa sé part of whole investigation té pou alé asou Taiwanese lajan. Ki sa ki fè? Kèlè koumen lè sé Sent Lisyen yo ka blanmé pou sa? Mé sé yo ki chonjé gouvèdman. So pa, ou vlé di pas gouvèdman chonjé? Se yo ki chonjé gouvèdman, sé yo, menm sé moun kadri yo té pou mennen politician lodyans pou lè yo fè bagay. Sé yo menm ki chonjé yi. So vlé di mwen lè gouvèdman chonjé lwa pa ka travay? Non, so pa di a, lè gouvèdman, talè, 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 an nou alé ansam. Ou vlé di mwen kwa lè an gouvèdman chonjé, kwa si mwen té nan ka lodyans, kwa gouvèdman chonjé ka a doubout? Mé wi, doubout because Attorney General ki pou fèy, because a lòt Attorney General ki kay la. Kwa ka pa ka alé ankò? I pa sa alé ankò, i pa alé ankò. Ou ka fè konn ou pa konnen politics an Sent Lisi? Non, mwen, ma vlé konnen politik la. Lwa, sé lwa. Gason, tan mwen dwa bay. Ou wè si Leba sòrye asou pou mennen sé boug la lodyans èk pou lodyans la kontiné, yo ka fè sa. Pa moutwé mwen pyès kalté bay akò di, yo bay la ka doubout la pas. Si yo pa dakò pou fè lodyans la kontiné, sé pou sa lodyans la pa kontiné. La pa nan yen ka di kon ha, èk si sa pa kontiné, yo ni pou alé la ni lòt lodyans yo sa mennen èk mennen lodyans OECS la. Si pa ka nan OECS la, nou ni Privy Council la pou mennen la. La ni koté ou sa alé, sé politisyen nan ki sé avoka ki pa ka mennen ka sa pyès lòt koté, yo pèdi éleksyon, yo byen anwajé, sé yo ti yo an pouvwa, yo pa vlé fè anyen an lòt pèp la. Se pa konsa yé, bagay pa just fèt konsa. Kanmèm, bonswè papo, nou kay pale ankò. Non, nou kay pale ankò mwen do, bonswè. Mwen yon lòt pwen pou nou mennen ba ou. Bonswè, nou kay pale ankò, ma vlé lòt pwen. Ma vlé lòt pwen la, bonswè. Mwen yon lòt moun asou ling nan, mwen vlé kout pale ak moun sa. Eskize mwen. Ou pa vlé pwen lòt Grindburg la? Pa aswè, Grindburg sa, kite sa la, kite sa la. Alright. Ok. Ok. Mon chien twe, bonswè. Mon chien twe, bonswè. Ok. Ma sa dakò ek bagay sa, piske sa pa ka fè pyès sens zafè Sent Lisyen ki bagay. Si ou pa sa, si la nan ka lodyans, ek lodyans lokal pa vle di lepi, ou ni an manyè pou sa, eseye lòt kalte lodyans ek lòt kalte manyè pou sa esi. Se boug la se avoka yo konet se bay sa. Evek, pa di mwen, pas, se, pas adan se boug la yo pèdi eleksyon. Evek yo, Mon Report, bonswa. Oui, Papo, bonswa. Bonswa, Papo. Ok, bon sijè kòm la koutim. Mèsi anpil. Mwen ka gade nou ni an chay pwoblèm an dan peyi Sent Lisi. Avèk nou ni an major problem ek naidou sa ye. Ouè, menm kon lè lami an fèt moun ka goumen. Evèk en di ou goumen kont lènmi ou, ou to apè lènmi an fèt ambush an de kamp ou menm, ek ou koumanse ka tue own soldat. Soldat ou. Dakò ek sa. So ki sa ki kay fèt? Sa se bon pawòl. Ou kay pèdi lagè sa la. Bon, nou pèp Sent Lisi, nou to apè ambush fèt an pami nou. Ek li fèt an di dan lide nou. Paske nou ni wouj epi jòn evèk nou ni gouvènman. Davwa nou ni pati Flambeau epi pati Leba. Epi nou ni gouvènman. Men nou ja twape kon nou telman ambush ja fèt an di dan lide nou. E di nou goumen kont nenpòt ki gouvènman ye, depi yo an pouvwa epi yo ka fè sa ki pa bon. An di pèp peyi a goumen kont sa gouvènman ka fè ki pa bon an, ou ka jwenn wouj ka goumen kont jòn, ebe jòn ka goumen kont wouj. Ek sa se tout pwoblèm nan nou ni an peyi ya. Ek se pa on sèlman an Sent Lisi ye, i an di dan latè a. Politician, le politisyen, yo fèt ambush an di dan lide nou. Sa vwe. Meaning nou still enslaved mentally. Ek si se pou byen gade, tout lè a, jan wè ka goumen kont jan wè majorite lè bay jan blan. A di dan peyi Sent Lisi, si se te Stevenson King ki te se premye minis an plas Allen Chastanet, epi tout sa ki ka fèt la, pitèt nou te kay hanyan eleksyon. Me nou pè nonm blan. Bon, nonm blan ja sav sa, ou sav sa yo ka fè? Mwen se yon nonm ki ka travay an pami chay kote an pami travay hotel, lè hotel ka fèt bagay kon sa. So mwen sa do se bay sa. Nonm nwè. Fè janb la. Ou ka ni twavay ou ka alé Rasay Pak. Èk ou ka pran yon nonm nwè. Èk ou ka mété-y an chaje pwojé-w. Ou sav kisa ki ka fèt? Ou ka édi i sé li ki supervisor. Sé lézòt nonm nwè a ki la a. Yo ka y gadé misye, yo ka di ki moun ki misye? Ki tèl si misye la? Ki moun misye kwè i ka i ka y kondi a? Sa ma answer di misye. Men yo ka mété yon nonm blan. Lè yo wè nonm blan an ka vini, majorité nou, si nou ka manje, although nou ni yon 1%. Pou manje. Pou nou manje. Men si nou wè misye ka vini, nou ka kouri lévé. A vlé di nou ka jis vlé séwé manje nou. Sa pou ki sa? Piské nou pè koulè a. Nou ni foyé pou Èvèk yo. Sa sé pwoblèm lan nou ni an Sent Lisi a prezan. Richard Frederick sé yon pwofèt. Nou pé gadé manyè because asay moun ka kwè pwofèt ni pou lévé an légliz èk kòmsi yo ka viv dwèt. Yo pa ka fè anyen ki pa bon èk sé yo Bondyé ka sèvi. Men Bondyé ka sèvi nenpòt ki moun pou voyé kòmisyon. Richard Frederick fèt i Sent Lisi. Èk ki di nou pa mawé politics épi economy. Nou pa té tann sa. Ki sa ki fèt aprezan sa? La pa ni pyès pwémyé minis Senklisyen ja pi pè pasé Allen Chastanet. Moun di Kenny Anthony té arrogant. Men mwen janmé wè yonn ki kon Allen Chastanet. Èk even opposition lan ki silent. Much less pou pèp péyi a menm. Men mwen ka di ou, Allen Chastanet ka fè sa i vlé ak opposition an. Mwen pa janmé té kwè St. Lucia Labour Party té otan fèb. Èk Allen Chastanet ka fè mwen wè kat yo fèb. Paské i ka fè tout sa i pé, èk yo just ni pou gadé i fè. A bay mwen dakò pou la piskè sa mwen ka di a Leba, la ni difwan manyè ou sa dou bout bagay, la ni injunction, la ni pa isi pa la, la ni mennen pli gwo lodyans, la ni lodyans OECS, la ni lodyans, kouman nou gwo lodyans l'Angleterre la. Oui, Privy Council. Privy Council bagay kon sa. Èk ou ka di mwen kwa la ni ka, èk ka dou bout, èk ou pa ka fanyen pou pas an lòt gouvèdman tou an pouvwa. Èvèk mwen mwen ka jis di kwa ha, de lè. Se pati sa yo fache piske moun nan vote ba yo, men se demokrasi nou adan. Èvèk si yo vote kont ou, se pas yo pèd konfyans an yo ti yo. Men sa pa vle di pas sa fèt. La ni ka ki se bagay pou fèk jistis, bagay pou fèk bagay ki pa te bon se pou la fè. Kontine, kontine ka. Exactement. Men yo pa kontine ka, yo dou bout ka kòm si se pou la pouvwa, ebe i sem mwen, sa yo vle fè nou kwe ya. Lò ou gouvèdman, se ou ki ka kondwi a Depatman Jistis. Se ou ki ka konsidire ki les ki se jij ek jury, ek jouwe. Ou konpwann? Evek majestwa ek bagay kon sa. Kwa di mwen kwa politisyen ka kondwi se moun sa? Ebe si se sa, si se sa, kay jistis nou pa jis. Ebe, rasay pa, mwen kay di ou sa. Ebe, se egzakteman sa ki ka ale. Ou pa wè lè, Premye Minis lan tou i tiye Attorney General la ki te la? Oui. I chif li. I sav la teni ka kont li. E ki sa i fè? I chif li. Ki sa ou teni abot sa ankò? Sa mò. Tout mizi bagay la nou deja tan abot Premye Minis lan epi les autres ministres, Ministre Guy Joseph ek tout. Ki sa ki ka become of se bay sa? Aye. Ki sa, mwen las, mwen ka di ou sa. Mwen pa vle pyès politisyen. Vini di mwen abot Guy Joseph, opozisyon nan ka fè an lòt tapaj. Si zon sav zon ni enfòmasyon, ek Guy Joseph se yon nonm ki kochi, ek zon opozisyon nan ni enfòmasyon. Mete y dò, ek nou kay doubout ek zon, ek pou wè ki Guy Joseph pa fè sek lane an gouvèdman. I pa sam nou ka reyisi ek sa, piske mwen ye ka moun nan ka wipli an parlaman se li. Exactement. Moun nan ki ka wipli ak toujou ni anti gouyan le fidjay li kom si misye an jote an la, pa misye, misye an elimay. Men mwen wè li epi leader opozisyon match preske goumen la ki dènyèman yo te an parlaman la. Mwen ten, se sa mwen ten, yo preske goumen la ek moun ka di kwa ki les ki Mwen wè ma klip la pewet, ek mwen wè leader opozisyon ki bien fache. Èk sa mwen ka di ou la, la sa mwen ka di ou sa pou di that lè mwen really fè obsèvasyon, a kòm si lé politisyen ka kouvè bay lé politisyen. Mwen kwè sa. Mwen kwè sa. Mwen kwè sa. Mwen kwè lè sé bouk la andidan, yo kay fè asiwé yo pa fè sé bouk sa anyen, piskè lè yo antwé yo kay vlé fè menm bagay la, kwa yo pa fè anyen pou sa, pou lè yo antwé pou bagay la vini menm mannyè lè yo. Mwen kwè, mwen dé sé sa. Èk gadé ki sa ka fèt pou sa. Lè sa fèt, yo ka dépansé an lo lajan. Konbyen milyon dola, ka di yo fè envèstigasyon. Èk lè result la sòti, anyen pa ka fèt. Pyès politisyen pa ka alé lajan, yo pa ka sezi asset pyès politisyen, yo pa, so, ki sa ki ka really alé sé Christian? Èske an ball game, yo ka just jwe epi mwen pou? Wi. Anyway, kanmèm, wi, mèsi anpil Papo. Wi. Mwen apresye apèl ou. Ok. Hello. Monchi antwé, bonswa. Lindy Amad. Eh, sa ka pasé? Mwen la, Papo. Mwen ka fè obsèvasyon. Isam sa nou ni an péyi a ay pasé an pil nonm ki an médya ki ni talk show yo ka jwé a sòs. A sòs. Ou chonjé sa ki a sòs? Wi, mwen sav sa ki a sòs. Wi. Ou ka jwé mab. Wi. Ou ka fè an konplo. Wi, èvèk an lòt frè. Èvèk an lòt frè, ou ka bay, ou ka voyé mab ou bòy pou y ba ou tèk la. Wi. Èk pou sa, pou èk zòt ka séparé. Zòt ka séparé bay la. Sé mab la, èben sé bouton an. Wi. Bon, sé sa mwen obsèvé, hein, mwen ka kouté difwan moun ki ka ni talk show èk mwen sa lonmen non, pas lè i ka lonmen non, Rick. Rick Wade. Mwen wè Rick ka jwé a sòs. Rick hayi Kwéyòl. Rick hayi tout sa ki bay Sent Lisi. Èk mwen vlé mennen mwen a sou show la pou mwen di sa an fi, an pwòp fijaj li. Wi. Pou mwen di sa fwanchman. Fwanchman. An chay pwoblèm nan nou ni Sent Lisi a. Rick ki mété y. Lè Rick té ka di bouk doubout pou dwa ou. Fè vini a sou zòt kwapon. Èk tout sòt kalté bagay jòdi a. Jòdi a i sanm sé li ki plis statesman. Li ki ka fè kòm si di sé li ki plis sen. Bon, ma ka di tout twaka ki Sent Lisi a sé li ki fè yen. Mwen dakò. Bé an chay bagay ki ka fèt Sent Lisi, li Rick wèskonsab. Mwen menm wèskonsab adan osi. Adan mannyè. Pas lè mwen té pli jèn, mwen té ni an, kouman yo pé di sa an kwéyòl, mwen té ni an bwanch wèbèl. Ok, wèbèl. Mwen wèbèl jis toujou, hein, mé i pa té ni kondwit. Wi. So mwen koupab osi. Mé ma vlé moun kon Rick ka fè kòm si yo tèlman sen a prezan. A prezan. Menm John Compton i té ka kwé an vyolè a, èk tout sòt kalté bagay i té ka ékri konsèné y. A prezan i ka sité that sé John Compton ki bay kado sa y ay pran lan men rèn nan. Wi. So, tout sé bagay sa mwen ka wè kan anjré. Sé bouk la ka jwé nou. Wi, yo ka jwé nou. An jwé a sòs kon ou di la. An jwé a sòs ki ka fèt la. Èk mwen, èk nou ni pou, nou pa ni pou pè Rick. Wi. Nou ni pou doubout èk Rick. Wi. Èk palé an pwòp fijay li. Wi. Èk di Rick, ou pa ka kwénen nou ankò. Wi. Ou ka jwé pou favè ou. Wi, favè ou. Piskè mwen tann, mwen tann mannyè bay la yi a. Plas Èk ou ni pou bay sa ki sa li, hein. Wi. I ékléré nou andan chay bagay. Andan chay bagay, wi. Mwen tann mannyè i sanm mwen gouvènman Sa nou ka di an anglé, the vintage Rick. Wi. Mwen tann gouvènman. Mé aprezan, diven sa, diven sa gaté. Gaté. Alright. Ok, Papo, mé, anyway, kanmèm, tchémé fò. Bonswa. E gad, antwé. Wi. Sa mwen kouye pou di a Aypa. Wi. Sé bouk la ka fè go argument e go debate about ou pa ni locks. Si just on go turban ou ni anlè tèt ou. Épi mwen di non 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 non. Misyé sé bouk mwen konnèt lontan ki ni locks. Bouk la ni locks si bouk la pa ka mé locks li dò pou la pousyè épi bagay to. Adan bouk la di non mé ka wè mannè fidjay li byen waze. Épi si sa pa vwé li di pou mé locks anlè TV yo n sé jwa pou yo wè ou ni locks. Ok. Sé sa ou kouwé pou di-a? Wi. Ok, alright. Eben, alright. Ok. Wè, zafè locks la. Mwen ka byen mennen an rasta an lè show a, yon ti sa, mwen vle mennen Jadi pou mwen sa pale, pi so, mwen ka mennen an lè show a pou nou sa pale evèk. Lè mwen ka pale ek Jadi, mwen pa ka pale pi kòm si mwen pi se jan rasta, piske yon mande yon to a wed kwesyon sou sa fe bay rasta, piske, menm si mwen sa rasta, bagay mennen an nonm lek, pou mwen ka voye ti bol, ti pipin dou bali pou sa foute pou 6 run slave le. Mwen pou mande isi kwesyon ki twe soye evèk kwesyon moun kay sa kopon kote mwen ka soti le mwen ka mande isi kwesyon sa. Me, sa mwen vle di a se, nou vle pou fè prive preske tout bagay an peyi ya, evèk mwen kwe, ou pa sa kouy an peyi kon sa, evèk as presman ti peyi ki pov kon Sent Lisi, ou pa sa fè sante prive, zafè bay gouvènman, kon yo ka publiye papye gouvènman, ek bagay kon sa, ou pa sa fè sa sigwe, ou pa sipoze fè sa an prive, mwen vle di, evèk mwen kwe, Premye Minis la ka la nan an direksyon mwen kwe ki pa bon. I pa an lantire peyi ya, i pa an lantire peyi ya, evèk mwen kwe nou ka ale bien. Mwen kwe Venezuel te eseye fè bagay kon sa, mette tout bagay prive, mwen kwe se prive ite be, mwen kwe te tiye tout bagay prive, mette yi publik, ek sa pa de travay. Kwa mwen pa di tout bagay sipoze publik. Me la di bagay ou nou pou chen publik, ek la di bagay ki di pou prive. Ek sa mwen kwe, bagay kon zafè dlo, zafè kouran, zafè sante, l'opital, mwen pa kwe nou di pou mette se bagay sa la a prive. Mwen kwe papye pou publiye papye gouvènman, bagay ki informasyon gouvènman kay ni bwize, ek pou yo pa bwize pou ni moun a prive ka konet se bagay sa, mwen kwe moun nou pa sipoze mette se bagay sa a publik. Ou wè kon sa kwa kwe pas la kon yo ka prete bagay papye gouvènman, sa kwa kwe printri ya, mwen kwe ou ni pou mette sa prive. Mwen kwe Premye Minis la, zafè sante ya, pa eseye men sek men sa prive. Ou ka di kwa se prive ek publik, mwen pa sa ou ka di la, evek la ou ka di kwa, yo ka di pou laje nos, evek se yo ka di, se nos la ka jwen pa ya wite, sa pa publik ek prive. Sa se prive. Aktyèlman Sent Lisi se an plas kote lò ay l'opital, evek ki se l'opital St. Jude, evek ki se l'opital Victoria, pli moun ka sorti an l'opital sa ou lan mò, pase ou vivan. L'opital sa an plas kote ou sipoze lò ale lè kou malade, ou sipoze jwen tretman pou sa vin pli meye. Men menen mwen baye ka koui Sent Lisi, lò ou ale l'opital, kom si ou ale la pou mò. Nou ni pou, wè menen nou sa, chanje baye sa. Pou mwen, adan moun ka, an chay moun Sent Lisi ka mò avan lè. La ni moun ki dou kwa, ou la ou mò, ou se la ou ki vini pou mò, se sa pou sa ou mò, piske la ou sa pa vwe. La ni moun ki twe jen, se problem nan yon ni an, se pa problem pou sa mò pou, mò, ki sipoze pou la vou. Men se pas nou pa ni se equipman, nou pa ni kalte sante a, servis sante nou sipoze ni pou nou sa gade hot pep nou mene nou sipoze. Ou chanje, est ou ka chanje jen nom nan ki mò an Slawe. I te jwen an ti koupe, ek le, yo koud lek bagay, yo pa koud li bien. Infeksyon chwe, i bay la afekte, i chwe. Bouse chwe twe, bonswa. Nou bagate, nou pale pli fò an portable la. Ok. Aïpa? Yeah, bonsoir. Wi, mwen te vle sa, ki moun ki minis finance? Allen Chastanet be Roobaloos Raymond? Well, Roobaloos Raymond pa sa minis finance, piske il se pa yon nom ki elekte pa pep la. Sel moun ki sa minis finance, se moun la ki elekte pa pep la. Non, men, si sa midi, le yo ka bay news bay, yo ka mal di bay la. Mwen dakò. Le yo ka pala bon minis finance, le yo ka dou se Roobaloos Raymond, le yo ka dou se Allen Chastanet. Roobaloos Raymond, se an minis finance, men se pa minis finance. Oh. Non, ki menen le yo ka bay abon figures, abon bay PA, se li ki ka sorti epi vin di sa. Bou, ki sa, Prime Minister pa ka sorti. Well, sé sa mwen vlé sa piskè adan sé mwen pa menm asiwé sa yo ba lòs yé. Adan moun di kwa sé ekonomis, mwen pa sav ki kalte ekonomis yé. Mwen pa asiwé si sé. Mé lè yo ka pala about an manyè ekonomi ka fè byen péyi, sé li ki ka vin di tout bay about figures, about bay. So sa nan ya, si ekonomi ka fè otan byen, pou ki sa yo vlé mé tout bay privé? Mwen dakò pou, piskè dènyèman la misyé di kon ha, ekonomi an ka mouté, èvèk ka pwofité pa 3%. Bon, si bagay ka pa 3%, sa vlé di kon ha, ekonomi an ka mouté èk pli ta, e ka mouté pli ho kouman, pa sa yo di yo. I ka pwofité pli ho. Polis la té manda raise kouman. Byen asiwé. Épi, Prime Minister di, yo poko sa bay yo. Èk, i menm yo Valdes ka vin di manyè ekonomi ka fè otan. Ében sé la yo chay 3 ka, piskè, si mwen sé an servant civil, ki ka travay servant civil, ében, public, ka travay an public civil. Mwen ka yi dwa bagay. Mwen menm pa ka jenmen di yo non sa pa vwé, piskè mwen vlé jwenn, sé osman salè a mwen vlé jwenn nan. Wi, men what's about public la ki elekté yo an nou, ki pa ka soti ekonomi ka fè byen? Èk, travay an pami jèn moun pa ka hosé, sé 40%, ou konpwann 40% jèn moun san travay, Sent Lisi, èk sa danjéwé. Èk an lòt bay mwen vlé di ankò, ay pa, about gouvèdman nou ni la. Lè nou ka pala about pòté gouvèdman lòdyans, ou sa, ay pa manyè yé Sent Lisi, power san bay pli powerful pé lajan. Now kon wè gouvèdman power la, yo ni power actuellement. Right now yo ha take over tout bay. Isam sa. Piskè yo ki yo gouvèdman sé manyè ya, menm manyè Ében actuellement mwen wè, ében ou sa di la, èvèk sa mwen tan lòt nom nan di ya, isam mwen nan ni pou dakò èk zòt, isam mwen, jistis nou pa endepandan. Dipatman jistis nou. Non, piskè from the time yo ni power ay pa, yo achté tout sé avoka. Tout sé avoka katay ba yo apwé sa. Wi, isam sa. Ga manyè an bay l'Amerik la about DPP ya. Ki sa ou ka tan nan yon about sa? An yon pa ka tan nan sou sa. Ou pa ka tan nan yon about. Yo hosé la han nom nan. Yo bay pli la han di kay travay. Ki sa yon fè ya? Ki sa yon fè? Yo achté, yo achté. Ou pa ka menm tan vwa nom nan. Ou pa ka menm tan vwa. Ou pa ka menm tan vwa. Si pa té l'Amerik ki tan antwé. Si pa té l'Amerik, ou pa té kay tan nan yon. Sa vwé. Sa vwé. Ay pa, power pli fò pé la. Good night. Bonswè papo. E ki sa msa kwa di avwé. Piskè sa mwen a egzòvé ay sam mwen. Mwen kay ni pou di kon sa, jistis, di kwa di si pa di jistis pou Mati, si jistis pou Mati wè, la di sa pou Mati win, men isam mwen, jistis sé yon sèl fasad. Sé gouvèdman ki an pouvwa, ki ka kondwi manyè jistis sipoze yé an péyi ya. Èvèk isam mwen, sa sé manyè bay sa yé. Kwa, sèl bay mwen vlé di oswè a sé, si sé kwa an bay la yé ya, lè an gouvèdman tou an pouvwa, sé li ki ka kondwi manyè jistis yé, i pa sa mwen nou kay ewisi pou nou sa wonje sistèm jistis nou Sent Lisi. Nou ni an sistèm koté la nan chay moun ki asou remand, yo ni pou l'audience, ek sa ka twene, sa ka twene, sa ka twene. Lè ou ni an ka l'audience de lè, ou ni pou an koté pou sa arbitration, mwen kwe yo ka kouye sa, pou sa travay sa, piskè sa ka pwen telman long pou travay. La ni moun ki ka obilye, yo pou jwen jistis, piskè jistis ki ka twene, sé jistis ki ka dini. Kòm si, depi ka twene, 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 ou pa ka jwen jistis. Piskè an lè moun ka jdi la sek bagay sa, yo ka di kwa, an nou finek sa, piskè sa ka li twò long. De lè moun jiska pwen awanjman, evèk awanjman, ka tiyan may ki jwen an vyolé, pa isi pa la ki fèt, la tout bay ki fèt, ou ka pwen awanjman, piskè bay sa ka twene twòp. Ka sistèm jistis nou pa ka travay. Evèk sa san pwoblèm pou mwen ek Sent Lisi, evèk lòt bay la se sa, i san mwen, lè an gouvèdman te an pozisyon, i san mwen, lè ou menen an set bouk l'audience, lè ou vin an pouvwa, yo ka doubout ka pa ka ale pyès koté ankò, so i san mwen, sé nonm ki an pouvwa, an ki an gouvèdman, kòm isi a ka di kwa, pouvwa pli fò pasé lajan, kwa, sé ou ni pouvwa, ou ka peché sa kouri, piskè sé ou ka kondwi sé jij lèk, sé majistra, tout sistèm jistis la, i san mwen, sé depi ou an pouvwa, sé ou ka kondwi sa. Kwa, aktyèlman, pa kwe ou ka jwenn jistis, ou menen gouvèdman l'audience, ou ka jwenn pyès kalte jistis. Mwen kwè sèlman yo sa jwenn jistis, sé lò w either OECS la ou ay Privy Council, épi lèt sé la bagay kay twavay ba ou. Kanmenm, mèsi anpil pou tout moun ki ka kouté nou, èk ki té ka kouté nou, oswè a, èk tout moun ki kouwé, èk ban nou an ti apèl isi a la, mwen apwésyé sa an chay. Konvèzasyon sòt té bon, menm si pitèt misyé a ki té vlé pala sou zafè Grindberg la, mwen di kwa, mwen cha pala sé épi èvèk, i ka blanmé sé votè a twòp. Mwen pa tèlman enmen moun ka blanmé votè, piskè sèl bagay, sé sèl moun mwen kwè ou sipozé ka koumansé ka blanmé sé politisyen nan, a sou tou lé fasad politik la. Èk kité sé votè a pa, èk yo ni dwa pou yo tiyé ou, mété ou, èk fè sa yo vlé pou ou. Mé pa vin blanmé yo. Pou si ou pa fè sa ou té pou sipozé fè, kou pèdi éléksyon pou ka blanmé sé votè a. M pa kwè sa sé bay. Sé moun nan ki ka élèkté sé moun nan, sé pa yo ki an fòt, sé zòt ki an fòt. Zòt sé politisyen nan ki an fòt. Pwogram sa kay wépété dimanch èvèk lendi osi. Èvèk mèsi anpil pou tout moun té kouwé ou sav sé oswè sé mèkwédi oswè èvèk sé Palé Franchman èvèk mwen Rasaypa a sou tèlévizyon Kalbas èk nou ka mennen ba ou nou pa ka nou kont Kenny eben nou kont Chastanet nou èk tout manyè moun sé moun nou kay pala sou a sé Chastanet piske sé Chastanet ki an gouvènman nou pa ni tèlman nou pa tèlman entéwésé pou palé a sou Leba. Leba sé opozisyon yo pa ni dwa pou fè eben pouvwa pou fè tèlman an chay bay an péyi a. Bonswa. Oh, I love this bag. Oh, I love this bag. This one too. Oh, that one's cute. I love the shape. Oh, wow. Know what? I think I found it. That's my bag. That's my bag for the Howelton Collection is Saturday, April 7th at Sandals Halcyon Resort. Christie Creations presents another stunning fashion showcase from designer Christine Samuel, featuring handcrafted statement ladies bags and a special capsule collaboration with Howelton Estate. Find out more on Facebook or go to Sea Island Cotton Shop at the Baywalk Mall in Rodney Bay, Risa's Eclectic Couture in the JQ Rodney Bay Mall, or Catwalk Boutique on Brazil Street to pick up tickets today. That's my bag for the Howelton Collection. $40 gets you a date with your next dream bag, or two or more. Saturday, April 7th, Sandals Halcyon Resort, 8 p.m. Si ou ni maladi HIV ébyen maladi sèksyoual, si ou pa pwotéjé kò ou lè ou ka ni sèks èk plizyè moun, sa kay mété lavi ou an gwo danjé. Ou ka ékspozé tout patnè ou pwézan èk an tan ki ka vini èk maladi a. Sèvi yon kondòm chak fwa ou ka ni sèks. Chonjé ki i enpòtan pou dékouvè maladi a bonè. Ou sa viv an bon santé menm si ou ni maladi HIV. Pwan wéskonsablité ou, pwotéjé kò ou épi lézòt. Ékzaminé kò ou, édé doubout simen maladi HIV èk lòt maladi sèksyoual.